Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Aruba un felis maita bon bini den otro transmision Bibi Directo awe for di nos studionan principal 22 di maart. Un felis mainta bendicion pa cada un di bosonan y awe den otro dia cu nos ta haya di regalo. Felis mainta Ivan. Felis mainta. Moro moro un felis mainta Andrew. Ke miho koffie cu nos ta bisa Papa Dios danki pa otro dia y nos ta saluda bo cu Smith and Douglas e miho koffie na Aruba cu hopi opcionnan hasta esnan cu no kier bebe cu cafeina tin decaf tambe. Exactamente. Di mi parti tambe un felis mainta. Bon bini den e edicion special aki di Awe. Djarason nos ta memey di siman. Awe ta Dia Internacional of no, no, Dia Mundial di Awa y sigur Xiomara tin algun informacion hopi interesante pa nos aki na Aruba. Prome nos ke saluda tambe Andrew. Andrew! Feliz mainta coleganan, feliz mainta na tur televidente, pabien na tur esnan cumpliendo aña awe 22 di maart, sigur awe ta e dia cu bo menciona. Prome cu Xiomara indica algun cos, ya caba awe e conferencia ta tuma lugar tambe. Bo tin hopi informacion, Xiomara. Conta nos un poco. Mi ta kere tur informacion. Boso tambe di noticia tine ta United Nations Conference. Caminda cu Minister Ursell Arends tambe ta presente den e conferencia akinan. No solamente ta representando nos, Aruba, pero tambe Reino Hulandes. Caminda cu na mundo e un di e miho awanan ta e awa cu nos ta produci akinan na web. Pero tambe papiando entre otro di tur e cambionan cu web ta haciendo pa asina aki por tambe bay den e field di energia limpi. Y esaki tambe ta mustra cu no solamente nos ta pioneronan den Caribe, pero tambe nos ta sigui a progresa tambe cu e sistema nobo cu web ta haciendo su introduccion tiki tiki, manera ingenieronan a comenta nos siman pasa. Esaki ta algo nobo tambe, innovativo, cu Minister lo hiba mas di un biaha palabra durante di e conferencia akinan. Asina mes, durante e conferencia aki lo ta presente tambe Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes. E ta un Conferencia organisa pa Hulanda hunto cu e stan ki mi no sa sigur Tarzikistan of ta Tarj Tarj uncha stan nan ta existi. Shonan sorry pa esey esey si mi no ta sigur di dje. Su Excelencia Rey Willem tambe ta presente. Ayer a caba el a duna un tabatin un video di introduccion Na e conferencia pasobra ya caba awe e conferencia inicia pero ya caba ayer ta tin e opening y su excelencia Rey Willem Alexander a hiba palabra den un video indicando cu Hulanda ta pionero den esaki y tur hende sa cu Hulanda ta bou sea level pero el a encurasha tur hende via dje video aki pa bay conoce nos hermana isla Boneiro. Den e video aki ta mi ta menshoná Boneiru, kaminda ku e tabata ta presente dos luna pasá, ku el a mira e mangrovenan, i e mangrovenan ta un parti ku ta yuda na na e kosta, yuda e kosta tambe. I e ta enkurashá tur esnan ku ta mira e video na e momento ei pa bishitá Boneiru. Dus. Bon propaganda pa Colonia. Sí, el a menciona cu ta colonia. El a menciona cu Bonaire ta un special municipality. Sí. Dus e ta algo cu nos tur sa caba den Reino cu Bonaire ta cay directamente bou di Hulanda. Pero den e caso aki e ta e ta e ta hiba nan den e direccion di Caribe. Ku ku nos tambe den Caribe tin problemanan pa loke ta trata e subida di e sea level, osea kon hopi awa ta subi. Sí, sí, m'a komprendé esei ya den den nos kombersashon si si e awa di e ijsnan di Antartika por ehèmpel keda smèlt e nivel di awa mundial ta subi i Boneiru ta un di e. Islanan ku sigur un gran parti lo disparsé aki. Kralendijk sigur, nan la menshoná. Kralendijk sigur ku ta e hoofdstad di Boneiru, sigur. Pa binti 30 si e kalentamentu global kontinuá den mesun forma nos ta kasi 3 grado Celsius riba di loke nos ta awor aki, kual ta hasi ku e ijsnan lo ta smelt den un forma hopi mas rápido i esaki lo konosé e subida di awa manera bo ta menshoná. Sigur, sigur. Xiomara, awa di Aruba number 4 na mundu. Te ainda ta hopi interesante. Tremendo. Orguyoso. Nos mester ta hopi orguyoso di esaki i bo sa tin ora mi ta puntra mi mes, tin hende te awe ta kumpra diferente markanan, ku tur respet pa nan, markanan di diferente bòternan di awa, siendo ku bo habia kranchi bo tin un di e mihó awanan na mundu i tin hende sa no, ami ta bebe sierto markanan so di awa, pero nos tin un di e mihónan. Pero ya, esei ta escogencia di cada ken, pero atrobe nos mester sinti mes orguyoso di esaki y e cambionan, por ehempel, cu e ingenieronan a mustra tambe, cu web ta realisando, esaki nan ta cambionan, inversionnan costoso, pero a lo largo nan ta inversionnan necesario pa nos tambe por drenta e progreso, e switch, mi ta bisa e switch pa un energia mas limpi tambe, esei ta algo cu ta bale la pena. E ta bon pa sa tambe cu e conferencia aki ta tuma lugar despues di casi 50 aña cu e conferencia no a tuma lugar. Dus bo ta ripara Ku nan ta pone hopi énfasis riba e parti, awe ta Dia Mundial di Awa, pero hopi énfasis riba esaki tambe pa pa e mundu kompleto pone nan bista tambe no solamente riba e kalentamentu global, pero tambe riba e parti aki di awa. I tin ainda, tin paisnan ainda den époka moderno kinan ku no tin awa. Dus ainda tin paisnan. Awa bebibel. Sí, p'esei. Paso, exacto, ainda tin paisnan ku no tine ke men nos tine, nos ta bendishoná i un di e mihónan tambe na mundu, nos mester ta orguyoso di nos awa. Nos ta rondoná di dje. Un dia, un dia e awa por ta peligroso tambe, no? Awa semper, manera Prome Minister a anunsiá djaluna, awa ta, awa ta yuda bo, pero e por trese peligro tambe. Pasobra, ya. Awa subi. Sí, awa subi, sí. E ta trese I awa ta pasa tur kaminda. Korekto. Dus esaki tambe nos por mira e konsekuensianan ku tin djesaki yobida. Papiando di awa, nos a mira kon west, e parti west di e kontinente merikano na e momento aki ta bou di awa atrobe, ku ta e parti di California, tur e área einan ku tin e di un manera un tormenta ku nan ta haña ta un tormenta ku a pop up i bini i awor aki tin flooding, dus awanan ta yena hopi kas, hopi kaminda, hopi lugarnan ta bai destruí pa e kantidat di awa ku ta As drentando usual, e nan tin parti. hopi áreanan ku semper ta bai tin e flood, e problema di di e nivel ta subi hopi lihé. Pero esaki ta bien atrobe ku kalentamentu di mama tera pasobra tur esakinan ta krea katastrofenan natural ku bo no tin kontrol riba nan. I atrobe esaki ta esaki ta e ser humano pa dekadanan ku a hasi hopi milieuvervuiling, esei e ta ashonan. Ke ozonlaag ta ta semper ta ta sa mas di 50 aña sigur ku tin buraku den esaki, esaki por afektá nos, pero dor ku e ser humano fabriknan grandi a bini ku ta usa sierto kímikonan ku ta hasi esaki mas pió, esaki a pone pakiko e kalentamentu di mundu ta tumando lugá den un grado severo dor di fabriknan rònt mundu ku ta produsí esaki. Ora ku kòfi ta bini nos sigui papia esaki. Bo a wak ku hopi fabriknan a sera, foral e parti europeo, anto bo ta wak ku pa promé biaha den mi no sa kuantu aña hendenan por a wak. India ta ta un di nan ku bo por a mira por fin skyline tur esakinan e ta ta diferente. Kual nunka nan no, mi ta kere hopi generashon no wak esei. Nan a kere semper, e generashon semper a kere ku nan ni sa ku tabata tin un sero serka nan, lo awor nan ta wak un sero. Ta meskos ora nos nos eksperensiá un eklipse solar ku despues di tantu Aña atrobe bo ta bai wak e generacionnan cu no a wak esey nunca. Claro, claro, na 98 esey no, e eclipse. No, ablief? E eclipse solar cu nos a wak por completo e ta ta 98, toch? 98, 99. Si no, es un Ami no ta acorda, ma bai wak asi, mi ta ta traha e tempo na radio, pero mi no ta acorda ke. Si, 98 ta ta, 26 februari segun mi. Pero bueno, nos ta cla pa cuminsa, Ivo? Nos ta cla pa cuminsa. Laga nos bai un rato asina aki pa nos cuminsa cu nos show, nos ta bai un rato den historia. Kaminda nos ta hiba bo bek kòrda éksitonan òf éksito, susesonan ku a sosodé ku a hala atenshon. I un di nan ta hopi interesante ta e e persona ku ta kana riba e kabuya, señor Walenda, ku edat di 73 aña bai hasi un stunt na Puerto Rico, el a dal un biento i esei a kosta su bida tambe. Bastante interesante. Ban wak un rato riba un dia manera awe den historia. Riba un dia manera awe na diesocho setenta i tres, e Asamblea Nashonal Spañó finalmente a abolí sklabitut na Puerto Rico. Nan ta rekompensá e doñonan ku 35 miyon pesetas, ku ta mas o ménos 226,300 dòler pa kada esklabo i 30,000 esklabonan emansipá mester a keda traha pa tres aña mas. Na novèmber di aña 1973 tabatin un krísis petrolero ku konsekuensia di a yuda hiba e gabinete hulandes Den Uyl tambe den un krísis konfrontando hopi problemanan ekonómiko. Debí na e lasonan tantu den e gabinete i den Tweede Kamer a produsí frekuentemente konfliktonan ku kasi a bira un krísis. Sin embargo, kos a mustra ku e gabinete Den Uyl lo kumpli su kuatro añanan te dia 19 di desèmber 1977. Riba un dia manera awe, na 1977, apenas dos luna promé ku elekshon, seis minister ta pidi Meneer de Su voorzitter, Mahestad Reina Juliana nan ik heb retiro de i Kamer mee te gobièrnu ta delen bai kas. dat hedenmiddag de zes ministers van KVP en AR-partij hun ontslag hebben aangeboden aan de koningin. Karl Wallenda tabata hasiendo su presentashon stunt for di tempu ku e tabatin seis aña. E tabata entrená pa kana riba kabel gespan entre dos punto halto i ta mantené balansa. I nunka e ta usa un net di siguridat, tampoko un harnas por si akaso algo pasa. Pa Karl Wallenda nada ta imposibel, krusa riba un kabel di un punta pa otro. Riba un dia manera awe Karl Wallenda di 73 aña ta hasiendo un demostrashon komo promoshon pa nan sirko pasando di un edifisio pa otro kanando riba e kabel gespan entre dos edifisio di dies piso na Condado Plaza Hotel na San Juan, Puerto Rico. E altura eksakto tabata 37 meter. Pero na dado momento, ora e tabata memei di su caminda, a pasa un ráfaga di biento cu e no tabata por a dominá i ta bin abou pa su morto. Mientras e crew di television di San Juan tabata transmitiendo e hazaña en bibo, expertonan di investigacion ta calculá cu el a bin abou cu un velocidad di mas o menos 48 kilometer pa ora i e ta cai riba un taxi cu tabata stacioná. E siguiente aña su nieto Rick Wallenda, manteniendo e tradishon di famia, a bai i ta kompletá e mesun hazaña na Puerto Rico na honor di su bisawelo i ta bisa, Bida ta riba un waya i tur otro kos ta djis wardando. E banda di rock merikano Heart ta lansa nan di ocho album titula Heart. Riba dia 18 di januari 1986 nan ta lansa fol de album aki nan di tres éxito, These Dreams. Riba un dia manera awe, na 1986, e kansion aki ta bira nan promé éksito ku ta logra posishon number uno riba Billboard Hot 100, despues ku nan a pega ku nan éksito anterior Never. Riba un dia manera awe, na 2014, un rato despues di dies ora i mei di mainta, 43 persona ta pèrdè nan bida dor di un avalancha di lodo na momento ku un parti grandi di un sero ta basha bin abou tapando un pueblo di un komunidat chikito na Ossau, Washington. 49 kas destruí i matando famianan kompleto. Tabata e avalancha di lodo mas mortal den historia di Merka. Por lo ménos 60 persona ta pèrdè nan bida despues ku dos bùs ta dal den otro na Ampoma den Bono, e region oost sentral di Ghana, Afrika. Riba un dia manera awe 22 di mart. 2019 tabata riba un djabièrna. Riba e esena aki nos por mira di loke a keda di e busnan miéntras e tim di reskate huntu ku polisnan ta purba yuda e víktimanan i habri e kaminda. Nos ta inicia di biaha cu nos prome informe. En conexion cu Dia Internacional di Hende Muhe durante e luna aki di mart, Corporate Impact Ministries ta organisando e seminario Womentum dedica na tur hende muhe. Durante e seminario aki tin diferente orador cu ta bay elabora riba temanan sumo importancia manera finansa, salud, liderazgo pa menciona algun. E seminario aki ta uno completamente gratis. Ghislaine Grant ta amplia mas. Mi ta super contento cu djasabra awo dia 25 di maart nos lo tin un sesion specialmente pa hende muher. Nos ta cera luna di maart cu algo special pa hende muher. Aña pasa e tabata un exito y e aña aki ta di nos di dos aña cu nos ta haci'e. E ta yama Womentum unda cu nos ta pusha hende muhernan pa por sigui bay dilanti. Nos tin speakersnan, nos tin oradornan manera Esther Gomez, Natalie Harms, Michelle Brooks, mi kasá as well, Pastor Harold Grant. E mesun formato nos ta bai tin ku ta papia di liderazgo, papia di finansas, papia di nos kurpa ku nos tin ku tenel e sano i tambe papia di hende muhernan ku tin negoshi, entrepreneurship. Mi ta enkurashá kada un hende muher eifó, si bo tin un tempu liber entre nuebor ku unor, nos ta situá akinan na Kaya Betico Cruz un shete sinku, schuin tegenover di ex Cable TV. Corporate Impact Ministry ta e building. Tur hende ta welcome, tur hende muher ta welcome, entrada ta totalmente gratis. Si bo mester di cualkier otro informacion bo por haci esey. Mi number ta 593 2803. Mi ta sigura bo cu e mainta aki bo lo wordo encurasha, bo lo wordo empodera y motiva pa por sigui padilanti. Una bes mas, hopi danki y tur esnan cu ta interesa, just E number di telefon 593 2803, bo por tuma kontakto ku mi. E temblor devastador na Siria i Turkia laga daño grandi atras i difísil pa superá. Hopi ta esnan ku a fayesé i esnan ku a sobreviví a pèrdè práktikamente tur kos. Pero, tin un aliento di speransa for di donashonnan internashonal di e suma di 7000 miyon di euro destiná pa ámbos pais. 7 mil millones de euros para ayudar a Siria, a Turquía y a todos aquellos destinados en el terreno a recuperarse de las consecuencias de los recientes terremotos. Esta ha sido la gran promesa hecha por la comunidad internacional en Bruselas este lunes. El desafío ahora es asegurar que el dinero y los recursos prometidos lleguen a quien más lo necesita. Thank you. We have to start with the most basic thing. Can we actually bring back some hope? Because remember, there is 600,000 housing units that have been destroyed, 900 schools. Just in Turkey, these are the figures. People have lost their livelihoods literally within seconds. And many people are still internally displaced, living in tents, living with relatives in container villages. Los terremotos del pasado 6 de febrero han sido el peor desastre natural en la historia reciente de la región. Murieron más de 56.000 personas. Las inundaciones que llegaron poco después dejaron a muchos de los afectados sin su alojamiento temporal. La Comisión Europea ha puesto sobre la mesa 1.000 millones de euros y ha asegurado que confía en que el dinero llegará rápidamente a las manos de quienes más lo necesitan. I'm also Very happy that this is not just uh, academic support. This is real support that will be delivered quick on the ground, that will build back schools, hospitals, that will build back infrastructure, and this should bring back jobs and growth to the region. La relación entre Turquía y la Unión Europea lleva años siendo tensa y recientemente Ankara ha bloqueado la entrada de Suecia en la OTAN. Pero hoy en la sala prevalecía la diplomacia. Well, you know, uh, trouble brings the people together. So I think uh, this, if this earthquake has any positive element, uh, if that is the improvement of our relationship, it's only the better. We care. La Unión Europea organizará otra conferencia para apoyar a Siria este mes de junio. Y Colombia a haci algo special dedica na tur esnan cu a fayece di Covid 19. Riba un cero memey di naturalesa a planta miles di mata cu e shinishi di nan ser keri. Cu esaki tambe ta yuda na recupera bek e vegetacion y na mes momento ta rindi honor na esnan cu a fayece. Bienvenidos al páramo de Guerrero, el más destruido de Colombia. Estamos aproximadamente a 3.500 metros sobre el nivel del mar, es decir, unos 1.148 pies de altura. Este páramo fue reforestado con las cenizas de aproximadamente 2.000 víctimas por COVID-19, pero también se han sembrado 16.000 árboles más. Los invito a que me acompañen a realizar este recorrido. La hora del regreso. Cuando sea la hora del regreso al seno de la tierra, cantad alegremente, amigo, porque mi corazón renacerá en la hierba, en la rama, en el aroma de la flor, entre las piedras, en las espigas. Aquí diariamente se planta vida después de la muerte. Hoy el turno fue para Gabriel Tomás Rojas Rojas, un padre, hermano, amigo y abuelo que encontró su destino final en la Reserva Natural El Pajonal. Nos deja como, como esa esperanza eh, de que Él sigue entre nosotros. La montaña, cubierta de cuatro tipos de árboles nativos plantados con las cenizas de los seres queridos, se ha convertido en un camposanto para los colombianos que no lograron despedirse de sus familiares y murieron por COVID-19. De esta manera, sus familias han mantenido vivos los recuerdos de sus seres más queridos. Va a seguir viviendo y permaneciendo y pues bueno, es una bonita forma de recordarlo. La muerte rondaba este lugar antes de que llegaran las víctimas fatales. La minería ilegal acabó con este ecosistema natural que hoy nuevamente revive gracias a la reforestación de centenares de familias que buscan dar una segunda oportunidad de vida. Es el páramo más intervenido del mundo, está intervenido por cultivos de papas, pastizales y minería, sobre todo a cielo, eh, minería a cielo abierto y minería de carbón subterránea. Problemáticas que han afectado la vegetación nativa de este ecosistema, pero que doña Margarita junto a su familia hoy intentan aportar su granito de arena para rescatarlo. La idea es, o los cálculos que teníamos es que aproximadamente le caben a la reserva 320 mil árboles. No queremos parar ahí, queremos seguir plantando árboles. Hoy la despedida la realizó la familia Rojas. Sin embargo, son 16.000 familias que han tenido que despedirse de sus seres cercanos para dejarlos en este páramo lleno de vida. 2.000 de ellos por COVID-19 de los 142.000 que murieron en todo el país por esta enfermedad. Árboles en homenaje al ser querido fallecido, árboles de vida, árboles en homenaje a la mascota, o sea, árboles para el futuro. Transmutaré mis huesos en semillas y así prolongaré por las edades la alegría de ver un árbol, una hoja, una flor, una espiga. Aquí solo los árboles, la brisa y el silencio son los testigos del último adiós. Liz Castrellón, Voz de América, Cogua, Cundinamarca. Capadocia, un region na Turkia rico na historia, arte, beyesa y aventura. Den e siguiente segmento aki bo ta conoce un otro parti di Turkia cu ta bale la pena descubri. Merhaba and welcome to our new series Explore Turkey. Imagine waking up to this magical landscape. We couldn't start to experience this beautiful country in a better place than here, the astonishing Cappadocia. Lava, ash, rain, wind and ice are the artists that have sculpted over millions of years this region of natural wonders in central Turkey. This is probably not the first time you have seen these fairy chimneys, conical structures that can reach up to 45 meters in height. But believe me, actually walking through this moonscape region is quite surreal. If nature was the first artist to arrange the decor, man carved the rest, creating what is now considered a national treasure. A member of the UNESCO World Heritage List since 1984, the Göreme Open Air Museum is a monastic Byzantine masterpiece. The churches, chapels and monasteries here have all been cut into the rock. The Göreme Open Air Museum had been used as a monastery for a long time, but at the beginning of the early Christianity, this place was really hidden into the valleys. That's why the early monks, they wanted to create their own communities. This place protected the people, their lives, their belief, their religions for a long time. Inside this church, the walls are adorned with beautiful frescoes. Miraculously, the colors have retained their original luster. This church is called the Dark Church, has the very well-preserved colors of our region. So this is all original. It didn't restore anything. Really? For sure. Everything is natural. The colors, the natural pigments, the fresh lime. The polish is made from white pigeon eggs. You may imagine as a glue. They made a kind of glue, and when they completed all the frescoes, after all dried down, they completed the polish. Another gem, though less known, is Cappadocia's wine. According to history, the region makes up part of the Caucasus considered to be the birthplace of wine. Viticulture is said to have first begun here during the Bronze Age. The unique character of the wines from Cappadocia stems from the land. There is lots of soil which is made from the volcanic ashes, the tough soils. This is the soil that made the vineyards. It brings a lot of flavors, a lot of acidity, a lot of minerality. Cappadocia is especially famous for the quality of its white wines made from Emir grapes that are unique to the region. The Emir, it has the pale yellow color. You can smell flowers like mm. apples, and oh. if you smell a little bit much, you can see in the background like ash because of the soil itself. You can feel that notes. So okay. it's a different types of wine. Hot air ballooning, cycling and hiking are some of the most popular tourist activities. But this time we are taking an alternative form of transport to wander the valleys. So let's see where my new friend Ellison is taking me today. Let's go! Horse riding is an all year round activity in Katpatuka, which in one interpretation means land of beautiful horses. Horses are the best guides in this rocky terrain, allowing you to visit places which a tour bus or car can't get to. Back on firm ground, now I'm bringing you underground to show you where people used to shelter centuries ago. Let's go! Another must-do thing in Cappadocia is delving down tens of meters below sea level to explore the centuries-old tunnel network. Carved out of soft volcanic stone, there are around 200 underground cities in the region. Only a few of them are open to visitors, like Kaimakli, the oldest one. This underground city about 4,000 years old. In Hittites era, more or less 2,000 people could stay here, but they were living only in wartime to protect themselves from their enemies. There are close to 100 tunnels inside this underground city. What an experience! I'm leaving Cappadocia with unforgettable memories. See you soon for another adventure in Explore Turkey. Görüşürüz! I promé ku nos konkluí ku Mainta Informativo, nos ta pasa pa Ivan pa duna nos lokual ta trata e situashon di tempu pa awe djaranson. Nos Tempo ta un presentashon di The Specialist. Nos tempo pa awe e djarason 22 di mart. Nos tempo ta parsialmente nublá i ta keda generalmente seko sin yobida di importansia. E situashon general no tin no ta spera muchu kambio den e tipo di tempu ku nos tin aktualmente. E atmósfera ta seko i stabil ku konsekuensia ku esaki ta limitá desaroyo di nubinan i ku por produsí yobida. E área di preshon haltu riba Atlántiko ta mantené ku bientu ta generalmente for di oost basta duru entre 20 pa 39 kilometer pa ora i tin biaha ku ráfaga di 61 kilometer pa ora. Kondishon di lamá ta trankil moderá na kosta zùit ku olanan di un pa dos pia i na e parti oost te nortwèst di kosta lamá ta generalmente moderá ku ola entre sinku pa shete pia. Meteo ta sugerí tur usuarionan di lamá pa nabegá ku koutela, spesialmente na e partinan ooste noordwest di kosta. Solo ta baha awe seis or i 51, maña mainta e ta bria atrobe pa seis or i 43. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos guestnan ya ta seka nos. Bon bini na otro edishon di Nos Mainta. Dale paso pa bo salud. Durante luna di maart te cu juni, Departamento di Salud Publico den colaboracion cu Pan American Health Organization y Centrale Bureau Statistiek lo ta acercando 5.112 persona entre edad di 18 cu 69 aña pa participa activamente na STEPS 2023. Un encuesta bou di nos populacion riba factornan di riesgo cu por conduci na desaroyo di malesanan króniko no transmitibel, manera kanser, diabetes, preshon haltu, obesidat i mas. Meta di STEPS ta pa kolektá informashon, aktualisá maneho, programanan di salud i hasi intervenshon. STEPS ta konsistí di tres paso. Paso uno, entrevista ku un enkuestador. Paso dos, midi preshon, haltura, peso, sintura i heup. Paso tres, Test di suku i kolesterol. Si bo wòrdu aserká, no duda, partisipá. Bo informashon ta anónimo. Un mensahe di Departamento di Salud Públiko i Ministerio di Turismo i Salud. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basila bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon non-stop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina, buska di bo ban konekta. Mas data, mas data ku hybrid. Mas data, mas data ku postpaid. Mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Partisipá pa gana un aña gratis di bo pushi su kuminda preferí di Friskies i Cat Tree Houses. Kumpra un paki di kuminda di Friskies i un paki di Friskies Party Mix Cat Snacks. WhatsApp bo resibo òf deposit'é na un punto di benta partisipante. Feed their fantasy! Laga mi bisa bon dia na kada ken ku ta drenta nos sintonia na e momento aki. Bon dia, bon bini. Nos ta djarason awe. Nos ta kuminsá ku nos parti di nos entrevistanan pa e dia di awe. I nos promé persona ta señor Raul Gey den representashon di Monument Bureau. Ami huntu ku Xiomara lo bai dirigí e kombersashon aki pa nos sera un tiki mas serka konosí kiko ta tur ku ta sosediendo na e momento aki. Raul, bon dia. Bon dia, kon ta bai? Danki pa e invitashon. Nos ta kina pa trese informashon di parti monumento. Esei ta hopi importante pasobra hopi hende kisas te awe, Raul, no sa ki momento un cas, un propiedad ta bira un monumento? Kico ta e requisitonan pa e ta un monumento? Y n'e mesun momento ey cu kisas e ke restaura esaki, si e ta bin den aanmerking pa haya ayudo tambe pa haci esaki. Pero prome ban cuminsa cu e parti ki momento un lugar ta bira un monumento? Bon, pa e bira un monumento, dus e ta yama oficina, anto nos ekipo ta sali bay wak e gebouw, den caso aki si ta un cas, anto tin cu cumpli cu cierto requisitonan, dus e preguntanan nos tin cu evalua nan, si e ta mas ku sinkuenta aña, si e murayanan ta intakto ainda, si tin parti históriko. Entonces kita pasa tin hopi hende ta drecha e kas, anto e no ta bai riba lista mas. Anto esei ta yammer, dus ku nos ta splika nan kiko nan mester hasi, nos ta guia nan, nos ta yuda nan, tambe te unda ku por, no? Dus. Pero promé ku bai drecha un kas, bo tin ku wak, por ehèmpel, si ta sinkuenta aña òf mas, di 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 dus e cas tin e edad ey, pero mester yama bosonan prome cu bay procede of tuma e decision di ban dreche. Corecto, e ta yama nos, dus prome cu of nos tin cu evalua e tin cu cumpli cu cierto requisitonan, dus mester tin un balor arquitectonico, cultural, historico y e mester ta algo simbolico tambe pa Aruba. E ta hopi interesante pasobra si mi tin un cas M'a tum'é over di mi abuelo of di mi mayornan. Anto na kaminda mi disposá mi ta drech'é. Anto na e momento ku m'a kuminsá drech'é kaba e ora e por pèrdè sierto entidatnan ku ta e por kai komo un kas monumento? No, bes a bes ta dependé ki tipo di ampliashon. Dus por ehèmpel na nòrt nos tin un kas unda ku nan a mantené su su estruktura anto nan hasi beibou nobo. Anto ta full diferente di e e cas original. Pero una bes cu haci bijbouw ya e no ta conta mas? No, e no ta bay cu e ta fo'i lista. Dus nos tin cu evalu'e tambe prome. Dus kico un bon ehempel ta por ehempel corte. Corte, dus nos tin mas nos tin e corte original y e ta un bijbouw completamente moderno. Ke men por. Esei por. Awo einan mi ke bai. Por ehèmpel, famianan hopi bes no sa, pero por yega na remarke pa haya ayudo di monumènt pa drecha atrobe e lugá? Tin un lei, pero esei no pasa kompletamente. Dus pa e parti ei nos ta mantenele bou koutela, pa no bisa ku si ta hayel anto e no ta hayel. Ke men esei por, pero mester atrobe aserká boso departamento. E tin ku aserká nos mar. Pa no evaluá promé e edifisio. Si e ta bini na remarke pa bira un monumento. Tur esei. I ora di restaur'é mester tene kuenta por ehèmpel ku e material, mi sa ku ta difísil awendia por ehèmpel pa bo haya material por ehèmpel di un kas, un kas típiko pasobra materialnan hopi bes bo no ta haya nan fásil, pero bosonan den e restaurashon ta yuda nan tambe den e proseso pa haya material pa hasi esaki? Den caso cu mayoria material ta na Aruba mes, dus no mas cu, por ehempel, si e biga ta de dak ta, pa bisa algo, ta cinco centimeter pa ocho centimeter, dus nan ta busca un biga poco mas grandi, zahe na cinco pa ocho. Dus asey nos por mantene dus e originalidad di e cas anterior. Mas tanto posibel. Sí. Mas tanto posibel, Loke sí. mi a wak tambe ta, por ehèmpel, e gebou banda di ku tabata ántes, hopi ántes, tempu di di Aruba, nos a bisa di antaño, tabata nan ta tambe skol di pueblo. Banda di Ara gebou. bevolking, korekto. Mi a ripará ku a hasi un kambio, pasobra promé a restaur'é kaba, pero vooral e parti di ora di pleister'é, a bai opta biaha aki pa usa un otro pleister ku ta bin òf ta prosedente di kalki, paso esaki ta wanta mas hopi. Sí. Bon, awor ku esaki ta un un proseso ku hende ke gebou ei ta di fonds, dus fonds ta restaur'é el anto nos ta guia nan. E ki ta pasa dor ku e gebou ta di kalki, anto e ta saka salo, anto e ta kibra e pleister. Dus una vez nos wak esei, nos sa ku e ta un problema basta grandi, anto mester bai, nan ta rekomendá bai te e pleister bieu òf e piedra mes pa drech'el. Dus I esaki ta posibel te ainda awe? Te ainda si. Wow, esei ta un proseso hopi bunito pa wak, pasobra e forma original antes di hasi e kasnan, gebouwnan antes tabata pleister, blanch'é nan ta bisa ku e kalki. Kual e proseso mas hopi bunito kaminda ku mi ta kere pasobra nan bureau a duna ful un splikashon tambe Kon a kambi'el e bai bek na e produkto original kual mi a haya hopi hopi bon, kisas hopi hende ta bisa ku esei no ta eksistí mas, Sí. pero awe nos ta wak ku sí por. E no korekto. E úniko problema ku nos tin ta ku bo no ta e kalki zomaar na Aruba. Anto tresé di afó esei ta hasi poko mas karo. So ei hopi hende ta keda pensa dos tres biaha promé ku si nan ta usa kalki òf no. Esei ta un proyekto òf un proyekto ku nos ta kontrolando tambe wak si di bèrdat e kalki ta e ta yuda. Pa locual cu ta otro monument cu ta cay ainda boy fonds tambe, tur ta wordo manteni regularmente, ta wak por ehempel na estado, ta purba di mantene tambe den forma original? Corecto si. Dus cada tres aña fonds mester ta haci full un opname of den caso aki nos ta den un edificio di fonds, nos ta yama nan bisa nan ey tin cierto muraya pa drecha of cierto bentana pa drecha, nan ta bin drecha nan. Ki momento Monument Bureau ta caya den por ehempel pa rescata un monument? Ora cu esaki ta den, nos ta bisa den peliger cu e por wordo basha den otro etcetera of mi ta bisa haci un pregunta no, ki momento boso nan ta caya den bisa nos ta bay rescata tal monument? No, esey ta depende tambe di e departamento si tin djele of si no si ta bashi e de caso aki minister encarga cu infrastructuur ta informa nos ey nos tin placa ban drecha gebouw eynan di ora nos ta cay den djele. Pero esey mester e doesn't matter si e ta di particulier, si no por ehempel no ta di gobierno, toch por drecha por ehempel lugarnan cu ta cay bo e monumento? En principio Monumentenbureau ta zorg pa tur e edificionan di gobierno. Awor aki no tin niun edificio particulier cu ta proteha, entonces e ta haci nos man poco mas bara cu nos no por bisa oke nos ta bay di chepa. Bay rescata nan. Por ehempel, mi kisas aki ta di famia Arends tegenover di bevolking mes, bo tin un gebouw masha bunita cu tambe historicamente tin su balor, pero cu tambe ta nos ta wak ta bayendo verval, pero esey no ta den boso man e ora pa bisa ban rescata esaki. Aunke mi a comprende di esey tin un planes na camino, dus mi ta kere cu nos por yega di restaur'e tambe den su gloria. Den Oranjestad tin hopi monumento cu ta protehi cu bosonan te ainda ta purba di wanta nan atrobe den nan forma original. Nos sa tambe por ehempel casnan bieu den rancho y na caminda otro aña pa celebra doshen aña di Oranjestad, esaki ta trece cune cu bosonan kisas atrobe mi ta bolbe menciona tin un job extra ora aki di embellece Oranjestad? Nos ta yuda te unda cu por. Mayoria di e conan ta den man di di gobierno cu ta bisa ok nos no tin placa of tin placa pa restaura e edificionan. Pero awor aki boso tin varios ta restaurando caba of esey ainda no ta? No, awor aki nos tin dos proyecto den pipeline cual ta Savaneta y ex DOI. Cu eseynan ta pa restaura? Eseynan ta pa restaura. Dus cada cada aña boso ta haya cierto lugarnan pa restaura nan pa asina aki mantene den nan forma original? Si. Cuanto monument Raul tini en total, si bo sa plus minus, na Aruba cu ta cay boy boso y boso nan ta protegi? Awoki na Aruba nos tin 326 monumento, di cual 38 ta proteha, di e 38 nan 17 ta di, 16 ta di fonds y e resto di Land Aruba. Mi tin escribi ta 27 di Land Aruba. Awor, por ehempel, Sabaneta, bayendo na, mi ta haya bonito nos puntra pasobra. Ta su bario, no? Ta su bario. Ya, ami kier a bisa ku ya, Ivan. Pero tin un solo kaya, nos ta yama e kaya kina net patras, ora bo ta ex Brisas del Mar, Si. Si bo konta banda banda di kaminda, mi ta kere na a full na Aruba, ku eksepshon tambe di Oranjestad, pasobra kasi tur e gebouwnan ta monument, pero poko a keda. Pero den kasnan típiko, banda banda di kaminda bo por konta hopi kasnan típiko ainda eksistente na Savaneta, ku ta algu ku ta hasiel diferente na e otro barionan. Korekto. Mi a komprondé òf nos ta sinta ku un komishon di Savaneta, nan ta bezig ta evaluando tur e kasnan ku tin banda di lamá pa nan hasiel un, bo a pone un rei monumental. Dus nan ta bezig ku nele, dus nan ta aserká nos pidi nos konseho, nos ta yuda nan, dus nos ta desea nan éksito i kualkier informashon mas ku nan mester nan por aserká nos libremente. I mayoria di e kasnan ki ta den nan forma original te awe. Korekto, si. Esei nos ta Esei ta hasi hopi bunita, Ivan, ku si ora bo kore nan, banda banda di kaminda e ta e ta val bo op ku ta e úniko bo bisa kaminda ku tin asina hopi kas típiko ainda den nan forma original. Importante ta pa bo paga tino. Sí, sí, sí. Pero bo ta na, bo ta, tin biaha tin kasan nobo ku lanta baña dje memeinan, bo no ta topa ku nan asina lihe òf bo no ta pone nan atenshon. Raul, promé ku nos klausurá e parti aki, por ehèmpel Willemstad, Kòrsou, nan ta riba e wereldkaart di monument i nan sí tin leinan hopi fuerte ku ta protehá e monumentonan. Esaki, segun mi no ta konta hopi pa Aruba. Nos ta bezig ku el, nos ta bezig, nos ke protehá tur e monumentonan tambe i tòg krea un un kultura di nos ku nos tin nos nos patrimonio tambe ku nos por rekord'é. Dus mañan ku nos no ta ei mas. E nietonan ku bisanietonan por keda kòrda e Por keda kòrda. e Sí, pasobra historia. awor aki ami ta haya hopi tristo di wak, hopi negoshonan ta kumpra, por ehèmpel un kas típiko, ta basha esaki totalmente abou, ta traha infrastruktura nobo i bo ta wak ku tiki tiki bo ta bisa aki par di tempu nos lo no tin mas. Anto esei ta e pregunta ku mi a bin kuné, si nos leinan mester bira mas severo i mas fuerte pa nos por salbaguardiá i mantené loke ta di nos. No, ki ta pasa nos tin lei. Pero manera ta bisa trobe mayoria di man ta den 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 gobernantenan si nan ta aplik'é si òf no. So nos tin un lei ku ta bisa ku si bo basha un monumento abou sea bo por bai será òf bo por bai un but di di un bedrag. Awor si ta aplik'é ta otro kos, esei nos ta yamber tin biaha. Mi ta kere ta ora pa nos kuminsá aplik'é si. Sí, Pasobra ta hopi bo ta wak hopi Hopi gebounan. balor histórikonan ta bai pèrdè. Korekto, dus ora ku nan bash'é abou e ta oh mi wak un kas ku nan a basha abou, mi wak un edifisio ku nan a basha abou. Pero hopi bia nos komo partikulir of nos ku ta wak nos sa presis kiko tur ta biba tras di esaki. Korekto. Pero atrobe lei na manera Raul ta bisa mester apliká nan. Mi ta kere ora ei nos tambe por protehé i wanta e tikinan ku a resta pasobra despues aki un par di tempu, mi ta duna ehèmpel, bishitantenan ta bin Raul nan ke wak kosnan di nos, nan ke wak infrastruktura, konan típiko. Si nos a sigui asina nos no ta bai sobra nada mas di lokual ku ta di nos, ku ta nos monumentonan. Korekto. E lokual si por bisa nos a hopi bishitante na ta bin na ofisina en bes en bes nan bai na Nama nan ta bin nos ofisina entonces nan ta wak esei komo monumento tambe. Esei tòg ta agrei tòg ku parti turista ta ta wak e e strook enanan pa bishita nos. Raul hopi danki pa kompaña nos. Agradesido ku bo a bin un rato. Na ora Pa asina semper. nos por a haya mas informashon i atrobe si abo ta pensa di restorá bo tin un propiedat bo tin un kas típiko E ta great pa bo yama Monument Bureau pa asina bo haya mas informacion prome bo cuminsa cu e proceso. Prome cu cualkier decision cu bo ke tuma. Si, no, laga nan evalue wak debe ser su balor en total ke tene. Aki rato ora nos ta bek nos tin mucho mas pa den nos mainta. Aruba, bo ta bendiciona! Edicion numero cinco ta dia prome di april den e sala gigante di Cas di Cultura. Un anochi di goso, renovacion, energia y cosnan bon pa bo canta a todo pulmon cu Etienne Yarzagaray, Luigi Cortez, Jerrino Baas, for di Corsou, Angelique Klooster y Juano Coco, plus Willy Rodriguez for di Hulanda. Entrada ta 40 florin obtenibel na Citgo Boulevard, Santa Cruz, Esso-ville y na Gallo Rojo. Edicion numero 5 lo ta grandi, esplendoroso y magistral. Djasabra prome di april 2023 den Cas di Cultura, Aruba. Bo ta bendiciona! Bo ta bendiciona! Nos tur lo bai un dia y despedida no ta fácil. Den tempo difícil asina, Olive Tree t'ei cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Acumula bo puntonan y gana placa di biaha na Stellaris Casino. Deal di cash, draai, draai, draai e wiel pa bo gana, wow. Deal di cash, gosa tur djadomingo y gana placa. Y si bo ta durf, bo por gana mas. Van dobbel un blast de cash, triplifica blast de cash. Awe nochi mi placa ta sigura. Stellaris Casino ta duna bo experiencia di ta un ganador. Winning experience. Pasa un feliz carnaval. Y nos ta back pa nos continua cu nos invitadonan di awe. Nos a conversa awe cu Rosaura, kende cu ta un cu su famia un bon amante di nos cosecha, nos cosnan dushi cu nos mes por planta na cas y nan ta promove esaki den nos muchanan pa asina ki tambe siña un tiki di plantacion. Ta importante. Ora bo bai supermercado bo wak con hopi bo ta paga pa un promenton, un tomati, anto siendo cu abo kisas den un forma masha chikito bo por tin bo mesun cosecha, ta hopi interesante. Esei ta corecto, cu prijsnan awendia no sa, y nos ta nos ta trece siman pasa di consumidornan cu bo ta wak cu tur caminda prijsnan subi, vooral den parti di alimentacion. Bo ta haya esencial fruta y berdura cu awendia ta asina caro, pero cu un simpel hecho di por planta esakinan, manera Ivana a bisa den bo cura, pero e solamente esey no ta tur cos. E e terapia rond di dje Ivan ta algo priceless. Pasobra bo ta dedica tempo na traha cu mata, cu tera, y e dia di mañan ora cu bo cosecha ta duna fruto, esaki bo ta sinti alegria. Pasobra ta bo mes a cosecha esaki y e ta un terapia, mane boso a bin ta hacié pa yuda hopi hende adicto, bosonan ta haciele hopi pa ultimo añanan ki pa hende cu ta sufri di hopi problemanan di depresion of di demencia, pero awor boso ta hacié pa muchanan tambe, Rosaura. Sí, corecto. Nos a dicidi di habri e enfoke un poco mas y enfoca den nos muchanan. Dicon? Pasobra si bo crea un habito den un mucha di chikito, e ta algo cu e ta bay crece cune, anto den futuro tambe e lo por siña un otro. No solamente esey, pero e ta yuda tambe cu e union den famia, ya cu e ta bira un responsabilidad cu e mayornan ta yuda e muchanan cune pa cuida e mata, anto e ta yuda e mucha tambe hisa su autoestima, den e sentido cu e ta wak cu ta algo cu e mes a cuida, Antobra di su cuido el a logra yega na un fruto. Y esey ta algo bunita, Ivonne, pasobra mucha tin cu siña stima mata. Si bo no ta siña amor pa mata, e no ta, e no ta siña balor di esaki. Y ora bo haci el di chikito, nan ta gusta e ora di chikito caba traha cu mata. Corecto. No solamente cu nan ta gusta, pero e ta un enseñansa cu ta keda cu nan. Antobra, ariba di esaki tambe nos ta siña nan con pa Hasi reciclahe, dus manera pa planta un mata bo por cuminsa den bo cas cu bijvoorbeeld un kopi di cualkier fast food cu bo a cumpra, bo ta djis hasi un par di buraco abou, bo ta coge un tiki tera, mayoria di nos como mayor ta gusta bebe kofi, bo por coge e sobra, e resto di e kofi, mezcla den e tera pa bo yuda hasi e fertil of e casca di un webo, diferente cos cu bo por hasi cune, anto bijvoorbeeld un Tumati ku bo kabi kome, e tin e simianan, e mesun simia di e tumati ei ku bo ta bai kome, bo por saka un anto plant'é i den bo mesun kushina e por kuminsá krese. Anto e entusiasmo di e mucha ta lanta einan, pasobra e ta wak, hey, ta algu ku m'a kome, por ta e resto mi tabata di bai bente afó, en bes di bente afó nan mi reus'é, antobra di e reuso ei m'a saka ful un mata nobo ku ta bai trese no e un tumati ei, pero hopi tumati mas. Esei ta algu bunita, Iván. Bo ta siña muchanan tin aprecio, no? Pa, pa nos. Pero e, e tin ku bin di mayoran tambe, ne? Mayoran enkurashá e mayoran mes pa yuda den e parke. Òf tin bia bo ta haña muchanan ku ta bin ku e mami, mami, na skol nan a siña nos kiko. Anto e motivashon no ta bin di parti mayoran, anto e ora e, e ta keda te einan tambe. Korekto. P'esei esaki ta algo bunita ku e muchanan ta bin kuné, pasobra nos muchanan ta kurioso. Tur mucha kier sa nan kier siña algo nobo. Dus bijvoorbeeld si bo duna nan e basico di con pa planta, nan ta bay corda esaki y nan ta bay bisa nan mayornan. Tin mayor berdad nos ta comprende cu door di trabou, door di diferente cos nan ta hopi druk, bo ta yega bo cas bo ta cansa, pero bo por saca un cinco minuut di bo dia pa dedica na e mata ey, haci un skina di plantacion, un ehempel den bo cushina of den bo sala, Por ta bo no kier un mata di fruta cu ta hiba mas trabou, nos por planta kinan na Aruba e zonnebloem un ehempel, cu ta bunita pa embeyece bo cas mes, dus bo por ponele den bo veranda. Anto e ta algo cu por ta cu bo mes por ta druk, pero ya bo yu tin e interes caba den dje, dus e ta bay pusha esun mayor pa hey, mama ban duna e mata awa, ban wak e mata, el a crece mas, esey tog ta yuda. Importante pa pa sa y mi a mira den hopi video y potretnan cu boso ta haci, cu hopi bia nos ta pensa riba demasiado grandi. Nos ta pensa riba mester coba, mester bruha e tera, cosnan grandi, siendo cu den un un pochi mata tur cos ta cuminsa. Den un un cups, den un bleki, loke sea cu bo tin, anto esey ta e motivacion cu nos mester cuminsa cune. Korekto. Un bleki di spam, por ehèmpel, ku nos ta usa na kas òf di corn beef, bo por kohe e bleki, bo ta hasi un par di burako. E tera di bo mesun kas, ku hopi bia nos ta bisa nò, pero mi no tin man pa mata, kual eigenlik no ta ku bo no tin man, por ta e tera ta un tera ku no ta fértil. Dus kiko bo por hasi? Usa e mesun tera ei i meskl'é ku kosnan natural, ku ta kosnan di bo mesun kushina ku no ta trese gasto, e kaska di un un bakoba òf e kaska di un webo, E resto di e koffie ku nos ta bebe tur dia por ta bo no ta bebe na kas, pero na trabou bo tin un koffie machine, nan ta traha koffie, tur e resto di koffie ei ta wòrdu benta afó. Dikon no koi un saku, un ziploc bag, bo ta koi un tiki bo ta bai kuné kas, meskl'é. Un hamburger ku bo kumpra na kualkier fast food ku ta bin ku e tumati, e tumatinan ei sa tin simia, anto mi por bisa di eksperiencia propio, den e kaso ki mi mama a planta un tumati, un simia di un di e tumatinan di un hamburger di fast food i el a resulta na un mata. Ata nos ta come tumati di dje te dia di awe. Des ta cosnan chikito cu bo por haci y berdad nos ta bibando den un tempo druk, pero e ta tuma bo cinco minuut. Anto esaki ta yuda bo mes lanta bo autoestima. E ta duna bo e curashi, e ta encurasha bo pa sigui. E comienso te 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 dificil, pero una bes cu bo dal e step ey, bo cuminsa y bo cuminsa wak e frutonan, bo cuminsa wak e mata y crece, esey mes ta entusiasma bo caba pa sigui cu nan. Un tiki experiencia mi tin ke sa, mi ta mi ta corda despues di a conversa cu cu bo mama mes den un programanan anterior, mi bay cas cu e, mi di awe mi ta planta papaya, cu e bonchinan di papaya benta nan den un glas di awa, por ehempel, pasobra bo ta wak riba youtube bo ta mira tur sorto di tecnica, e simianan cu ta drif benta afo, esunnan cu ta den fondo ta e simianan fertil, fininan cu m'a saca binti, bintishete, bintiocho mata, na caminda m'a keda cu un, ora cu el a crece, Bichi a come. Anto e ora ei, bo ta perde e motivacion. Pero p'esei bo tin cu bishita nan pa bo haisa kico ta e secreto. Corecto. Tin hopi triki pa bo cuida mata. Manera ki nan na Aruba, un ehempel e bichi cu bo a papia di djele fuera di esei, y bo tin un cu ta yama pispis. Pispis, un ehempel, e blanconan cu bo ta wak riba e mata, e ta destrui un mata pa bo. Pero tin remedionan casero cu bo por haci manera usando Un tiki di vinager, un tiki di black pepper, bo ta meskl'é ku awa òf un hopi mas simpel, bo ta koi un tiki habon den awa i un tiki vinager, anto bo ta spray e mata kuné diariamente, e ta bai. Awo mi sa. Sí. Gewoon bo ta spray, ami tambe ta hasi ele. Awo unda, Rosaura, e esnan ku ta wak ku tin muchanan òf ta bai tin hopi grupo di camping ta lanta awor aki tambe. Nan por bishitá boso kunuku, nan por bin ku e muchanan skolnan kisas ku ke trese muchanan, eksperensiá esaki, haya sa un tiki mas kon den chikito na kas mes bo por planta i siña e mucha ku kosecha ta algu pa tur hende. Pasobra ta e ta bai kome di dje ful famia ta kome di dje. E mucha sintié proud tambe ora e hasi esaki. Pero kon nan por bishitá bosonan? Nan por bishitá nos, nos ta situá na San Nicolas, e adrès ta sero dos Postweg unu. Pero nos ta hasi diferente presentacion pa diferente gruponan tambe, manera camping vakantie pasa nos a hasi presentacion cu en conhunto cu Kiwanis, nos a hasi cu un grupo di misa tambe, nos ta bay diferente scolnan of tin crèshnan tambe cu a yega bishita nos, dus nan por tuma contacto cu nos libremente sea via nos pagina di Facebook, cual awendia ta esun mas facil, of nan por manda nos un WhatsApp via nos number di telefon, cual ta 661. 3747 of 661 384 3818 sorry. Riba Facebook kiko nan tin ku skibi? Facebook bo ta buska Fundashon Fe, Esperansa i Amor, anto ei riba bo ta haya nos number di telefon, e email, e adres, tur kos, anto riba ei nos por hasi por ta un sita si por ehempel bo no kier yega na e fundashon i bo kier pa nos pasa anto hasi e presentashon na boso Localidad e ta algo cu ta posibel tambe. Hopi leuk mes ta. Vooral pa muchanan mi ta hesaki un experiencia unico y cu nan e dia di maña atrobe manera bo a bisa nan ta pasa esaki pa e siguiente generacion pa nan yu. Esaki ta algo hopi bon y atrobe bo no sa nunca unda bida ta hiba bo, bida ta dal buelta y van y kisas ta net esaki bo por biba di djele. Pasobra tin hendenan cu durante covid a saca cen, nan por a draai, nan a perde trabao pero nan ta tin nan cosecha y esaki a yuda nan. Sigur cu si. Un pampuna den supermarket, ma wak poko di 25 flor, un pampun chikitu. Ma era kai flor. Pensei ta grandi kaba. Chikitu, ma era kai flor. I wak. Keren tur esaki bo mes por planta. Exacto. Hey, hopi danki, Sara. Hopi danki pa acompaña nos. Cuidamento, hopi bendicion pa mama. Igualmente. E ta wak nos sigur. Si. Great. Un saludo p'e y bunita trabou Portretnan como wak. Y nos ke duna e danki pasobra el a laga yen di fruta ku berdura e banda pa nos. Aki rato amigo Ivan ta bai ranka kabei otro. Aunke Ivan mi no por ranka bo kabei. Nos ta bai pa mentalidat efektivo aki rato nos ta bek. Aki den shelu nada no por pasa nos. Ya si koe loko. Pero mama. Bo ta kòrda kiko a pasa ku mama di bo ex? Aksidente fatal. Anto nan a kaba di ser un seguro di entiero, pero famia no haña nada paga. Mama, na onderlinge hulp si nan lo haña tur kos paga. Hesus bo ta bon altura mi yu. E inteligensia ei ta di bo mama bo tine. Lastimamente mi bunitesa si bon tin. Onderlinge hulp. E siguradó di entiero ku kondishonnan transparente. E ta mi bisiña. E ta mi ruman. E ta mi kolega. E ta mi prima. Ta ami. Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdad matrimonial. E mihó den kushina bo ta haya na Berloni. Produktonan di kalidat halto i na bon preis. Bo kushina ta lusi mas ku Berloni. Kabinet moderno ku hopi klase i estilo. Berloni tin tambe tur tipo di closet, pa bo kamber, den bo baño òf den bo sala, Berloni. Tambe mueble, sofa i interior pa bo kas. Berloni, situá na Bugurui na Nort, ta warda bo. Yama nos awe mes na 583 6176. Mentalidad Efectivo ta un presentacion di Island Finance. Bon dia televidente, bon bini na un edicion nobo di Mentalidad Efectivo. Awe nos tin como invitado meneer Daniel Tackenberg, quien ta director di Sede Aruba. Bon dia Daniel, con ta bay? Bon dia Paloma, con ta? Nos ta bon, danki Dios. Daniel, awe nos e papia un tiki referente e Sede Aruba, e rol importante cu e tin pa Fundacion Plan di Bida, como un di esunnan cu ta apoya e fundacion financieramente. Conta nos un tiki kico tabata locual cu a impacta bo di e iniciativa aki nanan? Bon, mi ta kere tin hopi diferente fundacion na Aruba, pero tin masha tiki fundacion of iniciativa cu ta dedica su mes na educacion financiero y guia financiero. I esei ta ta e punto. Sede Aruba ta un organisashon ku diferente meta. Un di nan ta duna fondo, anto e área di redusí e e laga nos bisa vulnerabilidat finansiero ta importante pa nos, anto p'esei nos ta support boso organisashon den su tareanan edukativo i tambe di guia kliente. Dus tremendo inisiativa, nos a warda hopi hopi tempu pa un asina bini, anto welkom. Danki Daniel. Daniel tabata tambe un di e fundadornan principal di Balansa Nobo, un fundacion cu ta toca un rol hopi importante pa Aruba. Daniel, conta nos un tiki di kico Balansa Nobo tabata ta y kico el a haci pa e comunidad di Aruba. Bon, den cortico, Balansa Nobo a wordo funda na 2009 como iniciativa entre gobierno y e bestuur di Balansa Nobo dor cu nos a mira necesidad pa servicionan di guia y educa ya, e comunidad eigenlijk. Anto nos a wak tambe e tempo ei cu for di gobierno mes ta dificil pa bo ehecuta e tarea ei. Pasobra bo tin, bo tin cu colabora hopi cu institutonan financiero. Nos tabata tin como fundacion un bestuur profesional y a forma areglonan cu diferente banco, companianan di, di utilidad tocante clientenan cu no por paga. Anto asina E fundashon a guia klientenan den nan maneho finansiero i tambe a yuda klientenan yega na areglonan di pago. Tin biaha areglonan hopi largo, pero en todo kaso semper eigentlik pa e klientenan ku no tin perspektiva pa sali for di debe. Anto mirando ku awendia ainda e ta hopi fásil pa bo yega na préstamo i hendenan ta haya. tin biaha bisa un kantidat di préstamo muchu haltu pa nan entrada, e ta hopi nesesario pa e ayudo ei ta bini. Balansa Nobo lamentablemente despues di 2014 e fondonan di supsidio a wòrdu a wòrdu pará, mirando ku tabata tin un ekspektativa mas haltu di di hende ku nos mester a yuda, pero e e echo ku e problemanan ta asina amplio tin bia hendenan ku tin 20 préstamo bo mester tempu pa analisá, bo mester tempu pa konsolidá i bo mester tempu pa e e temporada di pago tambe. So e no ta un kos ku bo por solushoná den un dos tres. Mi ta kere si un trahadó sosial por yuda un 20, 25 persona ya ta hopi intensivo kaba. Dus p'esei Balansa Nobo a stòp i nos ta ta pending pa algo nobo bini for di gobièrnu. Esei ta ta e palabrashon e tempu ei. Esei no a tuma lugá den e sentido ei durante e último dies aña, pero awor aki tin un inisiativa partikulier nobo atrobe ku t'ei, dus nos ta kontento ku e trabou ta bai sigui. Sí, sigur ku sí. En realidat hopi biaha problemanan finansiero ta trese kuné problemanan soshal, lokual ku ta algu ku ta pasa ku regularidat na Aruba. Daniel, den bo konsepto, kiko ta e área mas importante ku bo mester tene na kuenta ora ku bo ta bai yuda òf guia un persona den e área finansiero? Bon, mi ta kere un banda hendenan na Aruba mester di un ayudo pa komprondé nan situashon bon, dus e total picture, so dor ku hopi hende no a siña kon pa maneha plaka for di skol òf na kas. E ta algo ku ku hende mester ayuda kuné, dus esaki ta hopi importante, komprondé bo situashon i wak kamindanan ku bo por kana. I e di dos, den den sierto kasonan, no den tur, tambe e kambionan ku bo mester hasi den bo bida. Despues, por ehèmpel, di un divorsio, ku Aruba tin hopi divorsio, i tambe ora bo ta, por ehèmpel, dor di un malesa òf algu, bo tin ku hasi kambio na bo lifestyle. Anto si bo no ta hasi kambionan enanan ei, bo no ta bai match bo budget. Dus esaki ta algu ku tin biaha nan mester guia, nan mester bira konsiente di lokual ku nan mester hasi. Anto tin biaha un ekstra push ta yuda. Anto ora bo tin un organisashon komo bo bo partner den esaki ku ta yuda bo, mi ta kere ta hasi diferensia. Sigur ku si. Wèl, danki Daniel pa trae awe mainta huntu ku nos. I mi ta kere e manera bo a bisa tin kosnan ku nos mester tene na kuenta kuné ku en realidat un problema finansiero por bati na porta di ken ku ta. E idea ta ku si nos eduká nos mes nos por hasi kambio nesesario pa dia di mañan nos tin un mihó posishon finansiero. Ku esaki nos ta sera e mainta kinanan. Danki pa sintanisa nos. Mentalidad Efectivo ta un presentacion di Island Finance. Tremendo, mentalidad, cosa importante pa bo sa y corda bo mente. Ora bo tin bon mente, bo ta corda riba tur cos. Mesco cu nos tin cu keda corda awor aki cu nos ta conversa cu Michelle de Groot. Michelle, bon dia, den representacion di Guardian Group Aruba. Un punto hopi, hopi importante esaki ta cu hopi di nos no ta para keto te ora e momento yega cu Dios na bo e bida di salud ba crece, ba bira grandi, ba yega na un edad cu bo no ta traha mas, of den sentido cu bo ta bay yega edad di e famoso pensioen. Y ora nos ta dal man na cabes, kico mi haci awo? Michelle, con nos ta trece un luz den e scuridad di hopi hende cu ta lubida cu bo tin cu cuminsa na yong? Korekto, e ta e ta algo ku tòg kinan na Aruba ta falta. Òf ora bo papia ku e personanan hobe, hopi bia nan ta bisa, wèl, p'e tempu ei mi ta wak òf mi no sa si mi ta yega e edat ei mes. Pero ta hopi importante pa bo realisá ku mas yòn bo bo kuminsá, eigentlik mihó. Mihó lo bo pará lo bo ta na e momento ku bo ta actually bai ku penshun. So un penshun semper ta val tegen, esei ta e realidat di bida. Dus mas yòn bo kuminsá, bo tin e tempu pa bo bou op i yega mas serka posibel di loke bo tabata gana promé ku edat di penshun. Pues hopi hende ta lubidá ku ora ku bo yega na edat di penshun bo di kobra esaki, no ta lokual ku bo ta kustumbrá i bo ta bai haya den bo man lokual ku tabata bo entrada. Ke men pa e momentu ei tambe bo ta bisa, oke, kisas manera nos a kombersá un rato pasá Michelle, bo a kabi paga hopi kos, Pero kosto di bida no ta baha, e no ta, e no ta keda mesun kaminda, e ta sigui subi. I e momento ku bo entrada ta bai kòrta, kisas mitá òf mas ainda ku, mas ku mitá, bo mester por ta prepará pa e situashonnan aki den bida. Tambe nos sa ku leinan a kambia i bo tin ku kuminsá prepará di tempran pa ora e momento yega, Michelle. Korekto. Manera nos sa nos tin e e ley di pensioen. Esey ta take care eigenlijk di e personanan cu ta trahando pa un compania. Awor aña pasa a bin algun cambio den e leynan fiscal cu a bin na vigor in januari di e aña aki y den esey un di e cambionan ta cu como empresario independiente bo no por Bou op un penshun den eigen beheer mas. Esei tabata algu ku tabata posibel anteriormente pero per 1 januari no ta posibel mas. Kiko e benefisio di esaki tabata ku bo por a trek af di bo di bo belasting. Korekto. Awor ku esei a verval, empresarionan no tin un manera di hasié nan mes mas i te nan ta kaminda nos kier brinda e solushon den den e manera di un pensioenplan flexibel pa entrepreneurs. Dus sea bo ta doño di un compania, bo ta un empresario independiente, dunando e flexibilidad di e escogencia di cuanto bo ta pone aden pa prima mensual y na final, ban bisa na final di aña bo ta wak cu bo resultadonan di bo compania tabata bon, laga mi bah'e un tiki, laga mi hinca un extra lump sum den e pensioen. pa bo por trek e af di bo winstbelasting. Dus asina tog tin un manera ku bo por tuma benefisio di e parti ei. Kon kon bo ta yuda den esaki? Dus eigenlijk e ta un pensioenplan nan ta nan ta bin serka nos nan ta wak oke kiko ta e tin dos tin dos parti no bo por skohe pa pone e minimo komo prima mensual ku ta kubri loke ta por ta bo ke sigurá bo kasá, bo pareha, bo yunan, ku en kaso ku algo pasa ku bo, tòg nan ta taken care of, i un parti ta bai pa un penshun, un minimal bedrag. Esei ta posibel òf bo ta bisa nò, mi ke tòg un bon penshun, esei ta spesialmente pa esunnan hóben hopi importante pa tòg bo bou op un bon penshun. Dus esei ta e parti di e prima mensual. Anteorei bo tin e e flexibilidad di hinka un extra lump sum, ban bisa bo ta bo ta spar 1800 na primanan durante un aña, bo ta bisa ok mi por trek af 10,000 florin, mi ta spar mi ta hinka one shot 8200 aden. Ya mi por trek af e full e 10,000 florin for di mi winst. Dus asina ta e e manera ku e ta traha. Ke ta yuda bo actually. Korekto. Bo ta bo ta bezig ta bou bo penshun i bo ta paga un tiki menos belasting tambe. I i si nos wak bon, ora bo tin kompanianan atrobe bo ta entrepreneurs ta hopi importante pa bo pensa esaki. Pasobra bo gastunan tambe pa bo kompania etcetera manera bo a kaba di menshoná Michelle, ta importante pa for di tempran bo kuminsá pone e kosnan aki op en rei. Pasobra dia di mañana atrobe ku bo ta bira grandi, bo ta retirá, bo ta hala, bo ta bo ta bo ta baha ku penshun, bo ke biba un bida plasentero, bo no bo no ke pasa struggle-nan despues. I esei ta algu fasioso, so nèt e ora bo baha ku penshun bo ta supos di disfrutá di bo penshun, bo ta supos di tin tiki sèn, bisa mi ke biaha, mi ke hasi konan ku por ta nunka mi no hasi, tur esakinan lo yuda bo. Sí, korekto. I tambe e e otro Otro parti ku bo tin mester tin den mente ta e parti di kiko si algo pasa bo. E ta tòg un un inkomo ku ta kai afó, esaki tòg lo ta algo ku lo keda pa bo pareha òf bo yunan. Dus esei tambe ta algo importante pa bo tene den mente pasobra hopi bia si por ta un empresario hopi suksesful ta bisa no mi tin mi tin sufisiente pero e parti ei no ta sigurá dus. Awor e parti aki ta bini ku E mayoria. Mi no ta un empresario. Mi ta un trahadó pa un empresario. Tin un diferensia hopi grandi akinan. Kiko mi ta skohe pa traha pa un empresario na kuminsamentu òf hopi bia na yòn di bisa bo sa ta importante drenta gobièrnu. Tin un balansa einan? Tin un ventaha? Bon, komo trahadó pa un kompania bo ta kai outomátikamente riba bou di e lei di penshun. Dus eigenlijk bo werkgever, bo dunadó di trabou ta verplicht pa sera un plan di penshun pa tur su trahadónan. Na esei tin otro reglanan, tin e tin un mínimo di 6%, kual 3% ta wòrdu pagá dor di e dunadó di trabou i 3% abo ta paga. Dus e mínimo ta 6%. Den tur dos kaso e máksimo ku bo por hinka den un penshunplan ta 25% di bo jaar salaris. Dus Pa esunnan ku ta kai bou di un lab e ta geregeld. Pero pa loke ta empresario e no e no ta un verplichting. Korekto, e ta e no ta obligatorio, e ta algu ku abo mes tin ku sinti e nesesidat i i realisá e importansia eigenlijk pa bo tine geregeld. Por hasi esaki serka bosonan, por hasi un bishita, hasi afsprak òf por haya mas informashon riba boso wèpsait tambe? Sigur sigur, nos tin un team di ekspertonan riba área di penshun. Bo por manda nos un email salesaruba@myguardiangroup.com òf bo ta yama nos 528 3105. Bo ta traha un afsprak, nos ta sinta hunto, wak kiko bo situashon ta, kiko ta bo preferensianan i e ora ei bin ku un oferta. Sigur. Hopi danki Michelle. Contento di haya informacion y update tambe di e ley akinan. Vooral si bo ta doño di negoshi, bo ta entrepreneurs, bo tin cu cuminsa planea. Paso bo sa hopi bes nos ta keda warda di manera cu nos a menciona, bo ta bisa no ainda mi ta yong. Ey tempo ta bula bay. Un djis aki bo ta wak spil bo ta bisa ey mi tin cabey blanco y edad pensioen a yega. No warda. Plan Y awor nan esaki. hisa edad un tiki mas. Sí, y Sa traha un tiki mas. Atrobe bo ke disfruta actually ora bo ba cu pensioen. Bo no ke bay struggle e ora. Ya bo traha duro caba henter bo bida largo. Ke ben ta importante bo tuma contacto cu Guardian Group. Pa ora ke bon kensa e bon consehonan a grata nos ta bek. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Y nos ta back pa nos continua cu nos siguiente invitadonan. Contento di tin nan hunto cu nos. Djaluna, otro siman cu Dios ke, ta Dia Internacional di Teatro. Y Aruba no ta keda for di esaki. Pa añanan largo nos tin hopi artistanan cu ta bira famoso, tanto riba nivel local, den e area, y tambe pero tin hopi cosnan tras esaki y nos tin cu curasha nos hendenan pa haci mas teatro posibel. P'esey nos a invita awe nos hendenan di Direccion di Cultura di Aruba pa ta hunto, Departamento si, di Cultura di Aruba, pa join nos un rato pa conta nos kico Aruba nos ta haciendo pa loke ta e teatro. Nos a conversa awe cu cara conoci. Si, Amy cu John Freddy hopi danki pa acompaña nos. E ta algo importante pasobra teatro a traves di añanan nos a wak cu el a cuminsa atrobe bin bek ariba, ban pone asina, pasobra hopi ta esnan vooral durante covid tur cos mester a ser para keto, esey a pone tambe cu teatro no por a sigui cu nan schedulenan, pero na Aruba manera Ivan a menciona tin tanto gruponan di hobennan como esnan di edad di tur tipo cu ta gusta teatro, esaki ta un arte ora bo ta den mundo di teatro. Feliz mainta. Masha danki. Contento cu boso nan ta ey, kico nos ta bay haci of kico e aña aki enfoke ta? riba djaluna ku ta Dia Mundial. Korekto, esaki ta ya di diesnuebe edishon ku nos tin selebrando Dia Mundial di Teater. Ta un dia ku UNESCO a deklará, Instituto di Teater a boga pa mundu henter por selebrá e dia aki na grandi. Naturalmente un dia no ta sufisiente pa nos selebrá teater. Teater ta riba su mes bida. Konstantemente nos ta den e konstrukshon di nos personahe ku ta nos mes. Anto e proseso di ser akonosí ku nos mes ta asina amplio i ainda no ta sufisiente ku ta imposibel pa bo por bisa selebrá teater den su magnitut den un solo dia. Pero si nos ta para keto pa asina aki nos por trese un mensahe ku UNESCO mes ta buska un selebridat rond mundu pa elaborá over di e desaroyo di teater na mundu. Anto e mensahe aki Aruba ta present'é den diferente idioma e aña aki manera a sosodé dies aña e edishon kaba nos ta trese den nos idioma papiamento pa asina aki nos e mensahe por ta mas serka di nos pueblo. E aña aki ta papia di ku nos ta den diferente islanan pero ainda nos no por yega na e konekshon anto ku e eksenarionan di bida manera guera ta hasi ku nos no por topa ku otro di e manera real. Xiomara loke ta Amy ta splikando. importante si pasobra nos ta bai pa Amy pero loke mi a haya importante den esaki ta ku teatro ta trese bida. Teatro no solamente nos ta wak un obra teatral ku nos tur ta konosé pero a traves di diferente tipo di ekspreshonnan bo tin diferente tipo di teatro. Tin e teatronan viviente nos ta yama nan, tin e teatronan ku ta ta trese dilanti esenanan diario den bida diario, bo tin tambe lokual ku ta e teatro ku mensahenan den dje. Dus tin hopi tipo di teatro. Loke ta importante ta ku na Aruba for di hopi tempu kaba tin diferente tipo di gruponan i lugarnan ku ta bin huntu pa trese diferente obra. Ami ta kòrda mi ke sa esaki John Freddy i Amy tambe por kòrda, kisas no ta mi époka pero mi ta haya esaki hopi bunita ku e teatronan den aire liber mi ta haya falta un poko falta di esaki. Por ehèmpel Serinoka, p'esei un Serinoka ku nan ta ta hasi hopi parti den e parti di teatro kinan, kisas e parti di aire liber kinan teatro den aire liber mester bin bèk ivan. Esei ami ta haya falta di djento, pero nos ta bai ta kombersando ku tantu Amy i John Freddy pa e sa si esaki ta e kaso ku nos por kuminsá haya teatro den aire liber Sí, tambe. duna oportunidat nos hendenan pa sali afó. Sí. Claro. Laga nos tende di Amy. Bon claro, wak esaki ta teatro tin asina hopi posibilidad, bo por haci asina hopi diferente manera y berdad Serinoca ta ta pidi p'esey no, nos tin un espacio masha bunita ayanan, tin hende cu a presenta no, Olga, Olga mes ta un persona cu a presenta un obra eynan no mucho tempo pasa, pero loke cu ta Loke ku ta asina bunito ku nos ke hasi espesialmente riba e dia aki ta pa duna un hende ku a hasi asina hopi riba tereno di teatro ku ta Bernie Avery ku a pa dun'é un homenahe. I esei ta bai ta un di e aktividatnan ku pasobra e no solamente a a hisa nos nivel di teatro na Aruba pasobra e tabata e promé persona profeshonal ku a bin hasi algo riba tereno teatro na Aruba y el a duna diferente cursonan, el a bin cu estilo nobo, el a, na Hulanda so caba el a bin cu binti obra, el a actua den dje. Dus ora el a bin aki ta tin hopi experiencia, el a lanta un grupo nobo di hendenan activo riba teatro, na scol, hasta loke ta bunita di Bernie cu no solamente teatro tabata su su pasion, Pero e ta tin un opinion tambe riba mundo, riba tur loke ta pasa rond di nos. E ta pone un luz riba tur loke ku ta inhustisia. Esei su obra nunka tabata ko'i hari. No, bo ta hari den dje naturalmente, pero e kos di mas importante ta pa trese un mensahe klave dilanti ku vooral pa pone luz riba cosa ku no ta oké den e mundo. I nos tin hopi, lastimamente. Oh yes. Pero e ta un dia hopi importante ku bosonan ku ta den teatro, abo tambe John Freddy, mi ta kere e next a celebracion nos ta dediké na abo John Freddy, so bo tambe tin. Tur kaminda ku bo wak un bon teatro ta hinká den otro, John Freddy ta hinká den dje. I hopi otro mas pasobra John Freddy ta un artista multitalentoso. Pero e dia akinan bosonan ta duna honor na un persona, mi ta hesei hopi great. I hasiele tempran, no hasiele ora ta hopi laat, ora tur hende a lubidá. Pero e ta hopi importante pa nos sigui mantene nos teatro bibo na Aruba. Kon nos ta sigui hasi esaki, John Freddy? Bon, bo tin tres pregunta ku mi kier kontestá. E promé ta over di estilonan di teater ku el a keda den mi mente. Si bèrdat Aruba ta kustumbrá ku estilo di komedia. E géneronan ta hopi importante ku nos no tin solamente nos tin drama, nos tin asina un teatro moderno, teatro kontemporáneo, teatro kostumbrista, pero Aruba no a haya, dor ku nos tin un klima asina kálido i nos tin un similitud ku e género ku ta mas stima na Kòrsou, ku Aruba a haya un un pashon grandi i apresio p'e ku ta balioso den e gremio teatral ku ta e komedia. Pero mi ta kere nos mester konsentrá riba otro géneronan pa asina ki nos por wak e rikesa ku mundo di teatral ta ofresé. Over di e parti di di teater na aire liber, e ta manera Amy a bisa, ta bèrdat bo por logra, pero Aruba su kondishonnan klimátiko ta hasi ku nos tin hopi biento. Nos tin ainda nos no tin un lugá ku tin tur e kondishonnan tékniko optimal pa un ekselente presentashon ku bon akústika. Naturalmente bo ta bin den un lugá den aire públiko, aire liber, pero bo no tin e akústika ku e hóben por hasi su dikshon, su pronunsiashon, ku tur hende por sigui bo. E ta difísil, lokual nos mester hasi promé ku Ku nos enfrenta nos mes na un gasto innesesario di huur di ekipo di sonido di lus, yega na un infrastruktura pa nos krea un teater ku ta kumpli ku tur kondishonnan pa asina aki e ta na fabor di e aktor, no en kontra di un produkshon. Over di e parti ku bo a bisa di dedikashonnan pa ku teatro mi ta kere e rekonosementu ta ei kaba, pasobra E satisfaccion di mas grandi ta loke pueblo ta mira di e produccionnan cu ta keda atras como un legado bibo cu no mester di mas. Mi ta di opinion cu Aruba durante di e beinti aña di e diesnuebe edicion di celebracion di Dia Mundial di Teater constantemente nos ta duna cada aña un persona cu a destaca grandemente den e area di teater. E combinacion aki ta valioso pasobra Si nos no a balorá e tempu ei, personanan manera Mascaruba, Oslin Bukout, Carmen Herrera, nos tin señora Amy Lastin ku tambe ta den e lista aki, nos a tin un bale krus. Tempu ku nos a bisa komedia ta asina balioso, to danki na e chispa ei. Awe mainta tabata un mainta fruktífero, m'a skucha diferente tópiko, e promé a papia di embeyesimentu, teatro ta embeyesé bo alma. Despues nos ta bin ku kultivá, teatro ta kultivá bo espíritu. E a papia di felisidat, di penshon, tur esaki. Anto, ya ora aki Dios tin un liña bunita ku ta e teater, ku ta bida, ku ta engrandesé nos ser. Pasobra laga mi bisa bo, Xiomara, e parti di mas difísil ta di bisti sapato di otro i teater ta Reta bo pa bo bisti sapato di otro, interpretá dolor di otro, bida di otro, sintimento di otro i sakrifiká bo mes pa bo por enkarná otro ser pa asina aki bo por trese un mensahe eyfo pa nos komunidat pa engrandesé i ta un bendishon. E yamado ta pa, den e kaso aki, Ministerio di Kultura konhuntamente ku Departamento di Kultura pa pueblo por nan sa, nan ta kostumbrá selebrá na grandi Dia Mundial di Teater. Entrada ta completamente gratis. Esaki ta bai ta na unda? Cas di Cultura. Na Cas di Cultura. Na Cas di Cultura. Anto mira e produccion cu Amy haci den un estilo narrativo, contemporaneo, moderno, tur e ingredientenan na unda ta conta e bida fascinante di e primerisima Bernie Every y e calidad cu Amy tin di actornan tambe ta haci mas importante. Tambe nos tin riba mesun dia un produccion di Charles Cruz. Ku ta bin ku un obra di teater di hoben pasobra nos kier mira riba escenario hobennan, un obra ku a a destaká grandemente i kuminsá ku pueblo lo gosa di dje. I finalmente nos tin e honor di duna tambe un rekonosementu na un arubiano ku danki na dje Kòrsou a ser bendishoná kuné ku ta Norman de Pan. El a traha Luna Blou, ta un arubiano puro, el a generá un movimento kultural, inkluso e parti di komedia ku nos a papiando, ku nos tabata den diskushon, pakiko komedia, pakiko no otro género? El a bisa. Yu, esaki ta produsí, esaki ta trese e e arte ta pa uni, ta konboká pueblo i esaki ta trese hende, e ta e ta kere den dje. Anto el a spierta nos i tambe nos no por balotá un género manera ta komedia. Wow, fantástiko. Nos tin full un un presentashon grandi pa bai wak djaluna. Cu Dios su poder. Y gratis, no, Amy? Gratis, sí, Esey sí, ta sí. mas bunita ainda. Nos ta celebra Tambe ta cu un boso arte. nan, Tambe un cu arte. tanto artista importante, anto por nada. Esey ta algo di di admira di boso nan. Amy, Geoffrey, hopi, hopi danki No, danki. pa boso nan pasa un rato y pabien na boso mes. Pasobra boso nan ta haci cu teatro ta sigui na bida. Sí. Danki na full boso team. Y si mi mag bisa algo ainda, lo mi kier a invita vooral e hendenan cu a conoce Bernie, pa nan t'ei presente, pasobra ta pa nan por wak Bernie bek, pasobra e no t'ei mas, pero su trabou, su spirito si ta bay t'ei den e tra e loke ku nos ta bay purba di mustra. Nos no ta lubida nan, nos ta biba nan bek. Nos ta biba nan bek, Si, esei ta. Esei ta hopi bunita. Si, si, si. Nunka bo no mester lubida un persona aunke no t'ei, nos tin ku rekorda nan. I vooral nan trabou, nan obranan ku nan a hasi. Si. Danki Amy! Hopi great. Fantástiko di tin bosonan serka nos. Masha masha danki. Tremendo, no? Hopi bon, hopi bon. Nos mes ta un arte aki nan sentá. Sigur, sigur, wak aki. Bo ta un arte. Despues di arte aki nos ta bin pa e siguiente arte ku ta riba kaminda. Keda bo hennan huntu ku nos. Nos ta bèk despues di esaki. Bon tardi, bon bini na otro programa Racho di Boxeo. Bon tardi. Ah, dus e cambio di statuut e no ta bay. Nos ke bai analisa e pelea mi e pelea. A su edad di shete aña cu nan a keda laga school. Ta para ta ban combersa. Paso Suleman a baha un. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta back pa continua cu mucho mas loke nos tin prepara pa e djarason ki meimei di siman. Contente di tin bo hunto cu bo manera semper. Nos tin dos young professionals hunto cu nos, nan ta di Kiwanis. Dia prome di april ta bay tin un actividad cu nos kier sera conoci de ke se trata y pakico e ta asina importante di ta un profesional anto hoben. Asina mes. Sí, asina mes. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Reindrik. Reindrik. Sí. Ta un placer pa nos di ki pa por ta e awe mainta kinan den programa di Nos Mainta. Pa kuminsá, si nos splika un tiki di Kiwanis Young Professionals, nos ta un club karitativo ku ta konsistí di miembronan entre edat di 25 pa 45 aña. Kaminda huntu nos ta bini un òf dos bes pa luna pa asina por reuní i organisá aktividatnan pa duna bèk na nos komunidat. Por ehèmpel, nos tin e proyekto di Christmas in a Box, kaminda ku nos ta hasi food drive, dus kolekshon di komestibelnan, pa asina nos por duna bèk na famianan den nos komunidat, pero enfokando riba e mucha. Komo ku Kiwanis en general ta fokus hopi riba mucha. Hopi bunita. Nice, nice. Si, si, si. JD, nos mag bira ainda miembro di boso? Young professionals, Ivana. Dus tur hende semper ta welcome. Nos tin un evento tambe dia 1 di april, unda nos ta invita tur hende, no solamente miembronan di KIPA, pero tur hende interesa den loke nos ta haci como Kiwanis Club of Young Professionals, semper boso tambe ta welcome pa bin. Claro, E dia ei mes. Asina bo keda sinti young. Si, claro. Anto tambe activo den comunidad. JD, con boso ta yega na boso miembronan y lo ta importante pa encurasha nan pa join un club manera boso pa siña esaki tambe cu ta hopi importante? Sigur, nos ta enfoca tambe manera pa duna bek den comunidad manera mi a bisa pasobra e ta importante tog pa tene nos mes activo y yuda esnan den necesidad. Dus ya cu nos ta young professionals tambe nos tin e capacidad, aunke nos ta mas young, nos tin e capacidad pa organisa y crea eventonan y desaroya nos mes tambe na mes momento. Dus p'esei nos ta focus riba esnan cu por ta nos tin mas en comun como grupo, anto di hunto nos ta bini hunto pa duna bek. Dus dia un di april nos tin nos membership drive. Esaki lo tuma lugar na Club Kibrahacha hunto cu Fundacion pa nos Comunidad. Dus nos lo empaketa comestibles pa esnan di menos recurso, anto asina tambe ta combersa di ken nos ta como club y pa esnan cu ta interesa tambe por siña mas y por ta hasta join nos tambe. Kico bo mester tini pa join boso nan? Dus bo mester tin cierto requisitonan cu boso ta pidi pa por join? En principe, eigenlijk bo mester ta entre edad di 25 pa 45 aña. Si, edad eigenlijk ta locual ta mas importante si. Nos ta un club, ya, manera ta bisa pa su mes, Kiwanis Club of Young Professionals. Nos p'esei nos ta purba mantene nos mes den edad enanan, pero eigenlijk ta e ta un club abierto pa tur hendenan of hobennan cu ta sinti nan welcome pa duna bek na comunidad di curason. Dus ta hopi tipo di eventonan nos ta organisa tambe, ya, pa crea e fondo tambe pa duna bek na nos comunidad. Nos ta haci por ehempel un fundraising event pa cual di nos di Kiwanis Club of Young Professionals nos tin e fiesta cu yama Night of Glamour. Esey lo ta bay tuma lugar cinco di mei. Nos lo tin e tema di cinco de mayo, dor cu ta pas cu e fecha tambe. Dus esey ta tipo di eventonan cu nos ta haci. Aparte di esey tambe nos ta organisa por ehempel e sesionnan informativo pa miembronan mes, por ehempel anos mes. Djaweps awor por ehempel nos tin un meeting general cu full e miembronan di kipa caminda cu dos dos miembro di Kiwanis mes ta bay splica kico eigenlijk Kiwanis ta, kico tur di rolnan cu tin den Kiwanis, con pa duna bek na comunidad, kico ta expect di Kiwanis International, como cu nos ta cay bao Kiwanis International mes tambe. Dus ya, asina esey ta Kosnan interesante ku nos ta pasa den. Tambe bo networking ta habri hopi mas pasobra konstantemente bo ta den kontakto ku hendenan, ku kompanianan pa yuda, instansianan ku sa ken ta esnan ku tin mas nesesidat den komunidat. Dus esei ta algun dje kosnan ku nos ta hasi. Tambe nos tin e K-one Day ku ta Kiwanis One Day kaminda ku tur e klupnan di Kiwanis, bo tin Kiwanis San Nicolas, Kiwanis Club of Palm Beach, bo tin Kiwanis Aruba mes i anos obviously di Kiwanis Club of Young Professionals ta bini huntu i traha tambe riba un solo proyekto. Por ehèmpel e aña aki nos ta bai verzorg pa fèrf Skol Dunuman. Esei ta un dje proyektonan ku nos ta hasi huntu komo Kiwanis en general, pero tambe nos tin e Back to School Project, kaminda nos ta hiba e muchanan bai shòp unifòrm, dus jeans, mea, sapato, tur e kosnan pa nan por tin i ta kla pa kuminsá un skol, un temporada eskolario nobo. Wow. Hopi nice ku bo ta hasi esaki. Kuantu miembro boso tin kaba? Actualmente nos ta entre 30 pa 40 miembro den Kiwanis Young Professionals. Y por mas ainda. Sí, sigur. Lo mas miho pasobra nos por yega na e goalnan mas mas lihé, no? Dus nos tin un grupo mas grandi cu por ta mas hands on tambe pa logra yuda mas hende cu ta posibel, mas mucha cu ta posibel den comunidad. Boso nan ta activo henter aña? Exacto. Cuanto Actividad bosonan tin y tur ta pa duna bek. Sí. E parti tambe mas hopi bunita cu bosonan ta yuda muchanan, vooral e parti di back to school. Nos sa cu conan di school ta costa, inscripcion mes ta subi y hopi mayor cu tin dos, tres yu esaki ta dificil. Y cu bosonan ta yuda famianan den necesidad ta algo hopi bunita. Sí. Y cu boso ta haciele voluntario. Correctamente. Boso sa ki ta non-profit organization, que men ta voluntario boso ta haciele. Korektamente, ta un trabou voluntario ku nos ta hasi di kurason. Kaminda den e club, por ehèmpel, serka nos, nos tin diferente tipo di young professionalsnan ku ta, por ehèmpel, focus hopi riba, por ehèmpel, mi persona, mi ta hasi parti di PR, ke men bo tin konosimentunan kaba di PR, kaminda nos ta plats bo mes e ora den e committeesnan ku tin, entonces tin diferente committeesnan den e club mes. Por ehempel bo tin e committee di Youth and Community, anan ta focus hopi riba dus organisa e proyectonan por ehempel Christmas in a Box, Back to School, e K-one Day, anan ta hands on cu esey. Anos obviously tin cu yuda promove esaki pa e comunidad y e young professionals eyfo sa kico ta e proyectonan cu nos ta haci y con pa involucra nan tambe den e proyectonan hunto cu nos. Bo tin JD cu ta zorg pa e parti di Youth and Recruitment, Retaining and Recruitment, dus pa yuda trece miembronan nobo of course pasobra nos mester di mas miembro tambe pa yuda nos pa asina por haci mas proyecto y yuda mas hopi hopi. Y esaki ta e cosnan cu mi ta gusta di clubnan manera bo san tin aki. Tin biaha bo ta drenta bo sa mi ke djis ta un miembro, mi ke ta un miembro. Pero ora bo yega eden bo ta mira e energia cu tin eden y tur cosnan cu bo por siña. Mi ta sigur cu dia cu bo yega prome bia nunca bo por a pensa cu awe bo ta sinta na television ta combersa di esaki. Correcto. Mesco JD, e nunca lo a pensa cu awe ta sinta akinan cu e trabou of e tarea cu bo tin awoki ta recluta hobennan. Mi ke men nos tur tin talentonan, nos tur tin cosnan scondi den nos cu nos no sa cu nos tin. Door di e trainingnan cu boso ta haya, boso ta descubri bo mes, laga nos pone asina aki, cu mañan Bo tin hopi tareanan ku boso ta siña hende hasi. Sí. Korekto. Pero mas, mas, mas mi ta kere e punto primordial ta pa yuda. I esei ta e parti importante ku tur ta bini lagando banda atrobe. Solo bo ta papia di young professionals ta hendenan ku tin nan daily job, nan tin nan responsabilidat. I na kas tambe. Pero bo ta entrega parti di bo tempo pa hasi bon, esei ta e parti mas bunita di bosonan, ku bosonan ta entrega pasobra pa hasi tur e aktividatnan ki ta tempo bo mester tene pa bo organisá, planifiká i ehekutá, ke men ta algu di atmirá ora ku bo ke drenta, por ehèmpel, Kiwanis Young Professional, pasobra bo ta laga un banda kono ku kisas bo ke hasi pa bo mes, pa bo bai pone man na obra pa hasi kono pa komunidat. Ta algu hopi bunita. Si bo ta sinti e yamado ei, e ora bo mester ta parti di e grupo akinan. Korekto. Bo mester, manera bo ta bisa, e mester bin for di bo kurason pa yuda komunidat. Si bo ta sinti e yamada aki, nos kere invitá tur hende ku ta willing den den edat di bintisinko pa kuarenta i sinku aña akudí na e e membership drive ku nos ta bai tene dia un di aprel. Mi na djei dia a duna informashon. Pero si, nos ta nos ta nos ta bezig ku hopi proyekto. Aparte di ta focus riba nos mesun metanan personal òf riba nos karera ku nos ta bezig ta kreando, formando famia, por ta yegando na un kas. Dus ta hopi tempo eigenlijk bo ta dedica na a cosnan voluntario tambe, pero once again e ta bin for di curason. Sí, bo Hopi bon. mester Si tin nos ke gana sigui di boso, hasi. si nos ke sigui boso via medionan social, tambe ta un di e formanan ku nos por yega serka boso na Sigur. Nos tin un Facebook como tambe un Instagram. E handle mes ta Kiwanis Club of Young Professionals Aruba. Anto por acudi e nan. Tambe si ta interesa pa join nos e dia di e membership drive dia un di april pa yuda na Fundacion pa nos comunidad. Dus nos ta invita boso dos claro, pero como tambe pueblo en general pa join nos e dia ey, dia un di april. Nos ta cuminsa un tiki trempan, ta shete or y 45. Nos lo tin dos shifts, ta shete or y 45 te djesdos or. Dus si no ke join pa full e ora ey, por join e mitad tambe, pero nos ta spera di por wak algun hende tambe por join nos e dia ey. Dus si por Pero boso acudi, menciona tin si. espacio pa hopi miembro mas. Claro, si. Sí. Mas, mas, mas mihó. Sigur ku si. Sigur. Sigur ku si. I ta yuda bosonan tambe pa ehekutá e ora mas aktividat di loke ya boso tin kaba riba e kalènder. Sí. Pero atrobe tur kos ta bai bèk den nos komunidat. Esei ta e idea i pa yega atrobe na e material Ivan, pa nan por rekaudá fondo, nan mester di nos ayudo, di pueblo su ayudo, komersiantenan ayudo, pasobra tur esaki bo no por hasiel sin nada, bo mester tin fondo pa esaki. I ta nan mes ta bai seka tur hende buska, collect pa asina aki nan por hasi e aktividatnan aki posibel, yudando bek komunidat. Ta algo hopi bunita. Dus nèt e dia kinan ku boso ta recruit tambe, boso ta yudando famianan ku ta den nesesidat. Dus twee vliegen in één klap. Korekto. Dus nos ta ta hands on ku e fundashon mes, e fundashon pa nos komunidat, yenando e paketenan ku komestibel pa esnan ku tin menos rekurso, pero tambe ora nan nos ta lo ta splikando tiki mas di kiko Kiwanis Club of Young Professionals ta, kiko ta nos tareanan den komunidat, Kon ta kon por yuda nos e orinan tambe, splikando tambe di tur e aktividatnan ku nos ta hasi. Ya, no solamente esei, pero tambe ku konosementu propio tambe ta nos ta purba hasi esei un tiki mas grandi dor di organisá un seshonnan informativo, pero tambe eventonan soshal pa e miembronan di klup mes tambe. Dus no solamente nos tin ku give back to the community, pero tambe nos tin ku zòrg pa e miembronan tambe ta sinti nan mes Honra y balora tambe, si. Share the knowledge. Duna nan gana di sigui bin e reunionnan. Si, korekto. Hopi hopi danki na bosonan i Great. sukses di awor ki kaba. I semper boso ta bon bini. Ku tur boso Anything. proyekto ku nos por yuda, nos ta kla pa yuda boso. Hopi danki, danki pa e oportunidat. Danki na boso. Rey Awor Drek aki e i bon JD. konseho. Ya ki rato nos ta bek, ami no sa di bo, pero ami si por join Young Professionals. Ami ta kai den e range di e edat. Ami ta bira un miembro honorario. Honorabel. Aki rato nos ta bek. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Aruba, bo ta bendiciona! Edicion numero cinco ta dia prome di april den e sala gigante di Cas di Cultura. Un anochi di goso, renovacion, energia y cosnan bon pa bo canta a todo pulmon cu Etienne Yarzagaray, Luigi Cortez, Jerrino Baas, for di Corsou, Angelique Klooster y Juano Coco, plus Willy Rodriguez for di Hulanda. Entrada ta cuarenta florin obtenibel na Citgo Boulevard, Santa Cruz, Esso Hill y na Gallo Rojo. Edicion numero cinco lo ta grandi, esplendoroso y magistral. Djasabra prome di april binti 23 den Cas di Cultura, Aruba. Bo ta bendiciona! Bo ta bendiciona! Y nos ta back cu nos ultimo guest pa awe mainta cu nos ta conversa cu ne, nos ta cere cu broche de oro. Pasobra nos tin un honorabel guest cu yama Candelicious. Mi ta yama bo nomber artistico. Candy ta hunto cu nos pa nos conversa cune y especialmente di un persona cu a sa di traha su mes, traha su nomber, yuda hende, yuda tur caminda y awe pa cuatro aña consecutivo saliendo como empleado di aña e ta trahando awor aki cu e compania Divi and Golf Village. Xiomara haña ta hopi great pasobra ta importante pa nos por tin nos hendenan manera Candelicious. Candy, Candy, cuando bai? hopi pabien un biaha mas y mirando cu den diferente categoria bo a bai cu casi tur premio y pa cuatro aña largo e ora e interes a lanta den mi y mi ta kere den hopi hende con bo por logra bira empleado di aña cuater aña sigui. Kico ta e secreto di esaki? Sí, esey ta berdad prome cu tur cos. Xiomara masha danki pa e invitacion. Ivan, danki pa e invitacion. Pa mi ta un honor ta parti akinan cu bo pa mi share sigur sigur mi mi awardsnan, mi succes pa e compania cu mi ta traha p'e, cu ta Divi Golf and Village Resort. Well, mi tin cu bisa cu tur cos ta cuminsa eigenlijk ora mi lanta for di soño. Mi trabou a cuminsa eigenlijk for di einan eigenlijk. So con bo ta prepara bo mes physically, mentally y spiritually. Anto e no tabata facil, pero e tabata si bo kier ta successful, con bo ta traha e caminda pa bo ta successful. Anto bra e ora, claro bo ta bay sinta pensa, bo ta traha pa e compania, bo ke produce, kico ta e cosnan cu bo tin cu haci pa yega na e succes. Mi ta un persona cu ta gusta lesa hopi buki over di motivational. Mi ta wak tambe e motivational speaker ariba YouTube, mi ta koba, mi ta mi ta mi ta mi ta search. Eric Eric Thomas ta un di mi favoritonan. Anto mi ta kòrda un biaha mi tabata wak un un presentation di dje, anto el a dal mi duru pasobra e ta e tabata bisa ku si bo ke ta if you wanna be successful as bad as as you wanna breathe, You will be successful. Anto e palabra dal mi, so mi ta un hende, ora ku palabra dal mi e ta pone mi sintu ratu, bai den mi mes, anto traha riba mi mes. Anto bra e manera ei e ora mi a bai deep down den mi mes kon pa ta successful. I mi a traha ku smart, e palabra smart ku ta bisa specific, measurable, achievable, realistic i time bond. I dor ku m'a traha ku esei, kada un stap di nobo e ta bai bisa, ok, kon bo kier yega na e meta, kiko bo ke hasi pa yega na dje, kua ta e kamindanan ku bo ta kana, kiko ta bo gol i kiko ta bo ta. Bo mester ta hopi realístiko. Anto esei ta lokual m'a hasi pasobra hopi bes un hende tin e kreensia ku mi ke gana six fig, you know, figures, mi ke gana tantu plaka, mi ke esaki, pero si e keda tur na palabra so, bo no ta yega na dje. Bo mester make it happen. Bo mester make it happen. Anto kon bo ta make it happen? Dor di buta tur kos ariba papel. Pero un kos hopi importante, bo mester tin e push, e drive den bo, e will power. Pero mas ainda bo mente mester ta unu eleva na un nivel di energia positivo, Candy. Exactamente, Sí of no, Candy? exactamente. Pasobra si bo ta un hende, bo ta wish tur e koni, pero bo ta biba den negativo, kisas tambe hasta kudisha bisa, bo sa mi ke ta mane Candy. Pero kiko bo ta hasi pa ta mane Candy? So, ami ta pensa hopi ku bo aktitut tin un influensia riba bo resultado. Danki Xiomara, danki p'esei. Bèrdat ta ku energia ta trèk energia. Anto abo ta kis unda bo kier ta. E parti energia negativo òf e parti energia positivo. Pasobra nos tur ta energia. Bo tin ku sa bo omgeving tambe, ku ken bo ta anda, pasobra hopi bes bèrdat manera bo ta bisa, pasobra success comes with pain. Exacto. E ta bin ku pain. Experiencia, Candy, ku nos tur ta experiencia den nos bida den un momento of otro, vooral si nos ke logra, ku bo ta haña un hende ku kier, nos ta bisa esei aki, nan kier paga bo lus, nan kier ta, Pone pia nan den bo no kaminda. kier duna bo e kaminda pa bo yega, nan ke pone struikelblok, anto des na final, na final di kaminda si abo no tin e willpower ei, bo no ta bai, bo ta bai mei ku nan. Sí, Ivan, mi tin ku bisa, esei ta bèrdat. Bo ta haña bo ku kontratiemponan na trabou, klaro bo ta haña ku ora bo sukses ta krese, hopi ta puntra manera Xiomara a bisa dikon Candy, dikon ami no, kiko Candy ta hasi. Exacto. Pero mi ta un persona berdad a pesar di cu mi tin hopi pasion pa mi trabou, mi ta un persona hopi carismatica, mi ta un team player, mi ta mi ta yuda mi coleganan te caminda cu mi por. Tur e knowledge cu mi tin of e experiencianan cu mi tin pa cu e trabou, mi no sa tene pa mi mes. Hopi bia hende tin e tendencia cu mi no ke share cierto cos cu bo pasobra bo ta bay bira mas miho cu mi. Pero esey no ta den mi. Mi ta totalmente un otro persona masha central mes, cu mi ta share tur bes mi knowledge nan of mi pitch of kico mi ta haci cu a pone mi yega na mi succes cu mi ta. Pasobra ki bunita ta cu ora bo por laga e compania of cu bo no tin nan mas, cu tambe ainda bo nomber ta wordo resona. Dus, tin esey en mente, ora cu mi haya mi cu contratiemponan din biaha, nunca mi no ta lubida como persona ken mi ta. Paso expresion di un persona hopi bes no tin niks te maken cu abo. E ta e persona. Awor nos tur sa cu nos no por cambia hende, pero nos por adapta nos mes na e hende su manera di ta y expresa. Anto esey ta hopi bes locual cu mi ta haci y pusha pa sigui bay padilanti. Paso un cos chikito por saca bo for di balansa, claro hende no sta. Sa pasa ku tin bes mi por sali fo'i balansa, pero ora mi kòrda tur mainta pakiko mi ta lanta i pakiko mi ta bai trabou i kiko mi gol ta pa dia, e ta pone mi switch un bes mas. So mi mainta semper ta kuminsá, actually mi ta lanta sinkor, mi ta meditá, mi ta prepará mi mes, mi ta skucha gradisí Señor, skucha kantikanan ku ta inspirá mi. Kaminda pa trabou y ora mi yega trabou cu mi habri e porta ey, pa mi e ta show time. Pasobra con cu bay bin nos tin dos personalidad, uno di cas, priva, y bo tin un cu un bo ta hungando un rol. Con cu bay bin bo trabou ta un rol. So mi ta drenta den hopi contento pasobra mi habri e porta mi ta bisa, Señor tur locual cu ta malo laga pafo y Señor tur locual cu ta bon drenta cu mi paden. Y pa mi e ora ey e ta show time. Bisao berdad, e momento ey e por zona raro pero mi ta sinti mi como un actriz cu tin cu bay actua y mi tin cu actua asina bon pa mi gana e premio. Y bo ta ganando pa cuatro aña. Anto esey ta locual mi ta haci so no matter what kico mi ta going through paso como persona mi tambe tin mi obstaculosnan tin biaha pero ora mi yega trabao mi obstaculonan ta keda pafo di trabao pa mi por produci Pa mi mes y pa cu e compania. Candy, hopi hopi danki pa compaña nos. Bo ta haci ami como hende muher orguyoso, pero en general bo ta un motivacion y un ehempel cu si bo por logra, si bo tin e e motivacion den bo pa bo por yega enan. Bo tin cu para riba un caminda y bisa ey mi ke yega, pero bo ta yeg'e door di traha duro. Y corda bo, Tur mata ku ta duna fruta, prepará pa piedra. Pasobra nan ke tira e fruta na e abou. Hopi danki, Candy. Shomara, Shomara masha, masha danki mi Ivan tambe. Sí, mi último palabra ku mi tin ku bisa bèrdat ku bo sa den bida bo tin ku sacrifice. Sacrifice kiko bo ta pa lokual ku bo kier bira. Anto esei ta buta ku nos tin ku buta tin bes nos bad habitsnan ku nos tin, bai deep den bo mes i pensa kiko ta kita bo pa no ta successful. Pasobra nos tur tin e bad habitsnan, pero bo tin ku find un way. Anto e ora bo kuminsá kita tur e konan ku no ta importante ku ta relata na bo succes e momento ei, bo ta bai mira ku e kaminda ta habri i ku bo tambe ta bai successful. Inspirativo! Un positive mindset cu a bin awor aki asina bunita. Bo tin e energia masha bunita. Laga nos bay break un rato pa nos clausura e programa aki cu e broche de oro. Aki rato nos ta bek. Bon tardi, bon bini na otro programa Racho di Boxeo. Bon tardi. Ah dus e cambio di statuut e no ta bay. Nos ke bay analisa e pelea mi e pelea. A su edad di shete aña ke nan keda laga skol. Ta pana ta ban kombersá. Paso Suleman a baha un. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates. Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta bek pa sede ki nos sera e parti aki. Tabata un placer di traha cu bo invitacion pa djabièrnè awo nos cu nos. Nos tin un banda bibo pa entretene bo dushi fin di siman. Pasa un felis dia, hopi bendicion y djabièrnè cu Dios su poder nos ta. Ainda mi ta zweef di tanto energia positivo cu a keda aki den e ultimo minuutnan. Ami dal bo cu cusinchi. Tur cos bon.